Nimbador sumanen papagayam, itarogun daw ay kaya timday mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritaan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Didiso ti siding ni Angelo. Kat kastamat tayan ti siding ni Mayor Placido. Agpadpada da baraw. Kat amang ano makapag-mayor tumot ka anak mo. Nanang, saan ko akali kaguman nga uray ti posisyon ni Don Placido katawidan ni Angelo. Tamano agbalin tumot ang nadangkok ken awanan asi. Saan nga tamat barok? Tanasaya at kay matkin ni Amira adadakken na. Mabalin ka din, Nanang, ngay sardeng ta na pagsaritaan ti may papan kadang ken Don Placido. Sige. No isuti ko nam. Kat siya akong timang baliw iti saritaan ta. Damagag man ken ka nga rudita. Apay akasla na dagsen lata tiriknam ken ni Angelo. Ha? Kwa? Saan, Nanang? Di mon ilibak. Idi pa'y kat madmadlaw min kini abalayan. Nga adayo tiriknam kini Angelo. Anak, di mo ko maipabasol kini Angelo ti ipupusay ti asawam. Sana nakita da mamakan pa pati papanaw kay Jipalay. No ko nakasiderek nila kay Igme. Aramitak. Sapay la ko matamatanon ko day ala kay ti pagtaengan ta. Kat no makapagsarita kami, tasaan anasaya at ti panang sungsungpat na kanyang. Uray lakay, tutupak. Paswabanggit! Ani, aping imparsak mo ti mga baso. Gapo ta masuruna kitim padamag ti may sa kadagiti informer ko, Agripina. Anya tin padamag na. Idi kanunal pas ti panakay tabon, Ingo. Nagtutulag manan dagiti katalunan. Kanadda kanupay nakitulag, da Miguel ken Matias. Anya? Anya man ang tinagmimitingan da? May babam, iti panang sugsug da kiningrid nga asawa na idi Ingo. Ngay darum nakpanggap itimbunan nagnaigme iti radyo. Anya? Kung nagtupay adi na sumardeng amang padpadakas ken kahani. Juan garon. Nga mura ita mabayag pa iti eleksyon. Di danto agbaligi amang rapsot iti bilag kanturay analpas anay kamus kanya. Napuntak man ang nagiti imbitin tayo pagpraktisak tatang. Ay na, may sakamutin ka na iti maibilang ang nasiglat apumaltog baraw. Hanggang saan ko malang ati kinalaing mo apumaltog ti mabalin mo nga aramidad. No, may papaniti dangadang. Ha? Anya kumapay nga ron, tatang? Masapula masursurum kumapay ti laban at tinakyagan. Ne, ungaya man niya. Ang asino nga ron ti kadwak ngagpraktis iti tinakyagan. Alangan mo tada kayo. Ada ko mga ron amuyo iti judo wano karate, tatang. Ah? Ay, Ha? Apay nga katawa kayo? Ha? Ha? Kinaladak kapin natin. At nanabtuga kiti daga. sige, bumangon ka, Miguel. Bangon! Wan tatang. Rita, nakabangon ka. Tatang ibatandak. Titak niya go. Diyo ipatalikod. Ilako akas to, tapos di kan makakunail. Tatang, rukatan dakon. Ang mga numabluwa. Sige, may suti ko nam. Rukatan ka. Kinilatak nga ni Batang kat nadalubak manan. Talaga ngawan palat ambom iti self-defense. Apay tatang, ada ka di amuyo iti tinakyagan? Buya, ti panang puros ko iti dadya bunga ti kaimitaw. Ha?
Ni, tatang, sungbatan niyo kumapay ti saludsod ko. Ada ka di amuyong ititinakyagan. Ako niya. Ha? Di maray ano pa nagbata itinatulid a kayo? Sana kinugtaran ti bunga ti kay mito. Napuros na. Oh, una yan. Oh. Okay. May kanbangan iti kay Mitaw. Tatang, naglaing kayo? Nakapamindwa kayo ang nagpusipos itiri. Ada ka di anting-anting yun? Anting-anting. Apay, mamati kay canting antay. Naawan anting-anting nyo. Kasano ang naaramid nyo, tinabuyak ka na kayo. Miguel, nabayagan akatugangan na. Ngam italang anay pakita ti ulisak nga abilidad. Nakahadal kayo kadi. Iti self-defense, tata. Saan? Saan kayo ang nagadal akaratista kan awan anting-anting nyo? Kasano nga ruda na aramid nyo, tinakita ka na kayo? Dumnig ka, nasalaysayag no kasano ang naadaanak itinaidumdumang abilidad iti tinakyagan. O sige, tatang. Dumngagak ka na kayo. Sige! Tumaray ka na kaigme! Taray! Amumat laga magkabutang tiputok ti palto gala kaigme. Katno kayat mo pa iti agpiag na paot, isardeng mo ti mang patpadakas kin ni papa. Taray! Mama, umawawag. Hello, mama? Ayan mo, iha. Adarak dito balay dala kaigme? Anya, intuloy mo ti panakisaritab ka ni Igme? Wan, mama? Ngam di kam nakapagsarita na sayaat. Tapi manaw dito balay daga po iti nalaos abutang na. Anya, Inton makawid aklatan dita balay ti panang istorya. Lukas ano napabot ngak nila kay Igme. Sige mama. Bye. Anya? May nga ermitan nyo tinang surusuro kada kayo ititinakyagan, idagkabanwag kayo pailaan? Uy, baraw. Ni, apay nga ron nga itala nga ipakita yo tilaing nyo ititinakyagan, tatang. Naipakitak idin tilaing ko iti tinakyagan. Ha? Kaano? Nalipata maon? Malagip ko. Namindo adaras gayang mga inahabak yun ay dibuyong. Uy, ngam saan ko anay pakitakin ko na tinakitam itay nga naramid ka. Tatang, jak laim pagarok nga damot gayam na idumdumang abilidad yun. Tatang, tayat ko asursuruan na kumamat. Anya, napanlat dati anak mo, ije kadaig mi, agribe na. wan honey, gam ko na nga addan iti dalan na sumangpet. Saan na yang imbaga? Napanbay lang, linapdak lang arudan. Amumatan dya anak ta. Ah. Natangken unay ti ulo na. Pato apanggis. Iso siguro na itadimdang. Chloe! Papa? Mama? Talaga natanggan di pa nagululom. Imbaga king ka, di mo mapansitiran, negmengam, napangalata. Gaputag purpurot ti darak kan kwa na, aging gaadyak makasarita, papa. Iso naglibas sa kanapan ni Jebalaydang. Oh, anya nga ron tinapasamak iti panakisaritam ka ni Igme. Imbagag anasakit tinakam yu kan kwa na, iti panang padakas na kan ka, papa. Katanya ti sungbat na isot damdamagan ni mamam. Kung anaasan nga gululbot, papa. Agpaiso ka na dagitim butaktak na iti radyo. Pato apanggis. Nusyak lang at tinakasang keng kwa ang mga no pinaltugak timoging na. Di mayabgab ti pungtot ko kinila kay Igme, papa. Iso kay nasot ko ti paltog ko, Kat pinaputok kak iti kastaunay. Andrea? Wan, papa. Alis tumat gayam amabutang di jala kay Igme. Takastaunay ti buwatit na nagtaray-taray, di nagpaputok kak, papa. Anya?
Apay akas tamutan ti langayo. Apay nakasugsugab ba mo ti bukyo. Ay nabarog, adalalya, napernit butang kao. Ha? Anya ti sarsaritaan nyo, nanang? Adda ay alalya? Ada, may si marungkar ni Amira nga asawam. Nanang, apay nga ipalagip yung manang tinatay nga asawa. Ang gaputa, nangagkuti pa nagsangsangit na. Ha? Nakasasa ang punay dagiti sa bag na barog. Nakita yung nga iso ti agsangsangit, uno. Agsasayb, nanang? Saan? Pagkunaan yung nga ron nga iso tinanggyo ang nagsangsangit. Mailasing ko, isubarog. Ay, nanang, parparma tayo lang tinanggyo. Isubarog. Talaga nga imay si marungkar ti kararuana. Isu nga, entay to kumamot sa rungkaran, itinangita naman nyo kan kuana. Anya? Nanang, apay akas tamot tila ngayon. Apay nakasugsugab ba mo tabukyo. Ay na, nagtakas tinatagtagainap ko, barog. Ha? Ay, imay ka no si marungkar ni Amira nga asawam. Anya? Anya ti sarsaritaan nyo? Gaputa, nangagkuti pa nagsangsangit na. Nakasasaam unay dagiti sa ubot na barok. Nakita yo iti tagtagayin na piyong hagsangsangit? Saan? Nailasing ko ti timot na. Ha? Ni? Kasano ang nailasin nyo? Nanang, tagtagayin na piyo lang na dyan. Iso alipatan nyo kuman. Iso baro, talaga nga imay si marungkar ti kararuana. Iso nga, intay to kumamot sa rungkaran, itinangita naman tayo ken kuana. Anya? Sipod idinay tanam ti asawam, kat di tay pa'y napan binisbisita ti tanam na. Apaya maikulkuling ka. Gaputa na ipalagip man ni nanang tipim mo sa ing asawak, tatang. Anya? Katsaka mo, nupatsik kuno saan nagiti imbagbagana. Anya ka day, dagiti na ibagbaganakin ka. Naitagtagainap na kano. Anang ngag na ti panagsangssangit idi ni Amira. Idi nagtartaray tayo apimanaw iji San Simon. Kabayatan ti panangkamkamat kada tayo dagiti tao ni Mayor. Tagtagainap lang na jay. Jak mamatay, makasangit pa lang tinalpasin anatay. Ora siyak. Jak matpat yan tatang. Ngam, ada singasing ni nanang. Anya day ta. Kunana, hintay ka numat ko masarungkaran ti tanong day di Amira. No sarungkaran tayaw, di nasaysayat lang arudan ayakar tayo lang ti bangkay ta. Anya? Saan nga iti sementeryo, ti nangitanuman tayo indikan kuana. Gapaw, iti panangkamkamat kada tayo indi, dagiti tao ti mayor. Kaya't kaw, ayakar tayo laeng iti sementeryo. O sige. No isuti ko na yung tatang. Aramidan tayo. Kumita akto kadagiti tawa makatulong kada tayo. Kun ibagak tumutlang kadagiti otoridad, ti iyakar tayo abangkay. Mayor. Aba, yan na tibagam takas tao na apuram ngay masidag. Ay, adda na duktalan. Ti may sa residente jay lugar da. Ama isa at anang mayor. Ano ya? Akin tanam itinakita na burog. Ay, mas daaw kayo numaamuan nyo mayor. Di na ko mapaggagaran ta mga numatapis ka burog ibagamo. Ay, tanam ni Amirang asawa ni Miguel Mayor. Andiya. Nukasta. Pudno, ti sayang gusa nga natayan ni Amira. Ay, uwan Mayor. Apay nga katawa kayo Mayor. Kapo tamaragsana iswa nagkatawa. Maragsa ka na kitipan nakakumpirma anatayan ni Amira. Apay Mayor.
Wan gayam. Ato pa itisan mo nga mo, Burog. Kat di ka nagdamag. Tadyak metlay baga, no anya ti kapuna. Burog, mangayab kay di kakadwam tayong kay kalyan ti tanam day di Amira. Yakaryo iti pribado a simenteryo. Anya. Taapay asaan nga iti public cemetery ti pakayakaran ti bangkay na mayor. Pasa tinagak ti public cemetery. Iso adyak kayat nga ijay ti pakayakaran ti bangkay na. Ay, nasaysayat lang nga rodan. Adi tayo iyakar ti bangkay mayor. Burog! Amin na pumusay ka ti kambusan to ti bakay taniman na. Asan gedi ano sa dinuladitan na lugar. Isungag tignay kan, Burog. Ay, uwan mayor. Aguray kagayam nalipata ka din na magkinga. Anya mayor. Adda ka din nakasarita makakadwa tayo. Ang mga rami ditibilin ko. Ay, adan mayor. Kun, rinugyan da pa yan tinapan ng paliew kinila kay Igme. Nasayad no kasta. Ibagam kadagiti agsisim. Adakkel di punos ta na mapatay ta ni Igme. Di kay madanagan mayor. Ipasigurado kada kayo. Amapugsat ti angas nila kay Igme itangal daw. Darasan nyo. Akal yan ti tanam day di Amira kakadwa. Saan tayo nga agbaybayag tama nga no ada makakita kada tayo. Sa bali. Kat maadaan tayo iti parigot. Ay, iyakar tayo iti may isa pribado a sementeryo. Isok ti bilin ni mayor. Ay, Miguel, kanon to nga rod ti papantayo pa ng sarungkar iti tanam day di Amira. Inton bigat ti nagtulagan mi kinikatugang nanang. No intay sarungkaran no bigat. Kaanon to nga rod ti plano yo, amayakar ti bangkay iti sementeryaw. Ora inton lawas na, nanang. Tawan pa'y mo tinakasaritang mi atawa mabalin amang yakar iti bangkay. Ay, sa apay lako ma. Tas anton nga agpadlaw ni Amira iti tagtagainap ko. Inton maiyakar tayo ti bangkay na iti sementeryaw. Nakariingan ni Anghelo anak. Ay, si kaman pa'y ti mapan mangala iti indayon na agad na aglutluto ak. Wen nanang, siya kon ti mga iwan kini Anghelo. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Anda kami mayor. Nakaliyo ka din di bangkay ni Amir? Ay, uwan mayor. Kan naitabon mi payan ti imbagayo a pribado a sementeryo. Apakiyakaran kinkwana. Nangipan kayo marlang iti padagpapagilasinan. Eh, uwan mayor. Inrakad mi iti alad ti bangir na. Pinili mi jaysan unay ang mapagnaan no adot tao. Nasayaan no kasta. Maklaad tulangan ni Miguel. Apaman na madugtalan ng awanan di bangkay di asawa na. Itinangitabunan na kinkwana. Laki di mayor. Awan gayam. Di mo't itangal daw ti panangipatong palyo ti plano tayo kan Igme. Ay, aman mayor. Inakto ni hideout inton madamdama. Imbagam ka dagiti pasurot mo, alalay nga dati artista. Tapno maagaw danto ti matang Igme, Burog. Ay, uwan mayor. Nalaing dagiti kinasaritak at tao tayo. Taprinaktis ko idana yung bag. Kasla drama niya. Kasla sini. Nasaya no kasta.
Tadyak kayat mabulilyaso ti misyon niyo. Kaya't ko amatayin ni Igme tapno sana matuloy ti panangidarum kanyak ni Ingrid nga asawa day diinggo. Magagaran una yan ni nanang amasarungkaran tayo ti tanom day di Amira. Di saan tayo nga orayan di imbagam na ipapantayo panang sarungkar. Isapsapa tayo ang timapan. Oh, wen tatang, nasayat deta singasing nyo. Tapaman ang masarungkaran tayo ti tanom na. Pakali tayong tumutan iti kabigatan na. Una, ibagam to nga rodan kanya abalayan, kaintay ton numalaw. Wen tatang, ngam, anyang aron ti pagluganan tayo amapan. Awan mo ti motorsiklo ko no tricycle ko. Tayo na iramraman mo tin anapuran, ni dinauram ti balay mi. Ano san tayo pa lang, ti magmagna, aging ga iti highway. Kasta nga roda na, tatang. Napyan to no, makagatangak manan iti tricycle ko. Di mo't adda patarakan mo kan ni kasinsin mo aguyaw. Wen, adda, tatang. O di paila ako mo, tagumatang ka manan iti tricycle mo. Wen, tatang. Kun saan lang at tricycle tirantak agatangan. Anya pa ay, Gaputa na sulinak deti ayan tayo. Aglalo iti inuman tayo apagbangkagan tayo. Gumatangak pa iti kabalyo. ni mayat na ita. Tada pagsublatan ta pagsakayan mo, mapanta injay uma. Saan matunay anangina ti kabalyo, tatang? Kat no ilakok pa jay may sa abakak nga da kanyak. Uray duan ti gatangak. Sagay sa tayo mo kan iti kabalyo. Adamot bakak, mabalin ko nga ilakaw. Iswa, di mo nilakaw, jay may sapay abakang. Kasapulan to dahil jay ti anak mo, iti pananglabas ti panaway. Ngamin, kayat ko amay gatangan kay kumamot iti kabalyo, tatang. Sakla tamot din natin gumatang iti pagsakaya kakabalyo. Ayan ni Borog. Imbaon ko, abay. Agpakadwa ko mamapan iji bantay kim manlugong. Tarandamanan ti mapanagin sayo a pumaltog. Wan ba ba? Tawrin na siglata ko na pumaltog. Pasapul lat tamat nga ginsayo Enton malamlatan ti babanyo. Tada papananta sa bali. Di ka di mapanitay di munisipyo? Mapanag ng sagbay ang mapanak. Kaya't ko pa yakitaan ti pagadalan tayo. Kuna ni Engineer Juan analpasan, kastamat nanti pa nakapintor na. So kaya't ka makita. Nasayaat nooray sika kat kaya't mo makita. Madamati pa danom dagiti banalon. Ay, at daytoy tinapintas sa gundaway. Apa nang ipatungpal tayo niti plano. Matay itadayta nga igme. Basta lalaigan niya ti agartista. Tapno maagaw yo ti atensyon na. Sige, bumaba kayon dito ilugan. Tain kayon agin kakabil iti asidag. Dagiti manalon ha. Parang nila kay igme. Ti umuna ang mga nawa kada kayo. Kat isuntumatan ti panang bagkong yukin kuwana. Ha. Darasan tayo ba iti magna? Nanang, tatang. Itigas ta. Dardaras tayo adumanon iti tanam da di Amira. Ay na, di na kunay apura agad na ubag to'y anak mo. Ang mga no may tiklibak. Apay nga minasikapay lang tinangumba abalayan. Ang damot ni Miguel. Agsangit nga ron itay ubaan ko man ni Miguel Abalayaan. Wala, darasan nyo kit iti magna. Di ka unay agapura baraw. Uray ta asidag tayo nit pitanam da di anak kaw. Ay, nay, dayjayan ti kayo apagilasinan tayo Abalayan. Wala, darasan nyo ti magna.
Ay, aday kan ti tanam. Ha? Papayaan nakalimutan ti tanam na di Amira. Diyos ko. Hawanan ti bangkay ni Amira dito'y tatang. Nana, kinali na. At saan itan ti apukaw? Sino ti akin na aramid iti na ito eh? Sa dino ti nang ipananda iti bangkay ti asawa. Miguel, kita am tartaray asumungan nga umay dito ayan tayaw. Ha? Ni Ponsit, amo na nga tamo sino tinangkali iti tanam ti asawak tatang? Nanang? Hello, Bono. Ganyan ti madamag. Mission accomplished, Mayor. Natayan ni Igme. Aniya ta kundi English ka ba? Good job. Mapangnamnamaan ka talaga. Ay, agdiretso kami latan na hideout, Mayor. Kat rambakan mi, tibaligi mi. One. At gumatang kayo latan, hindi kayat yung inuman. Tasukatag to, tinggatang nyo. Ay, Mayor. Kan, saan lang ang mainam tigatangan mi? Umatang kami pa yan, iti pulutan. Sige! Dumagas kay ditan, iti kalding. Uray asino di akin kalding. Sige! Uminom kayo aginggat karabuko. Amira! Amira, asawag! Amira! Miguel, saan mo nakukutan tinakaitan naman ti asawa? Awanin dita. Astang gagamit ita ikinipunsik. Impayakar ni Mayor iti privado a sementeryaw. Nalabuso na yun, aramidan kada tayo ni Mayor Placido nanan. Nalabusan! Ano na yan? Sa likap kungab ti apo ko ka. Nagsangsan. Nagtuditik pa nagpaputok ni Miguel Abalayan. Miguel, ang kalmaam ko man tiriknam. Kung saan ka kuman ngagpapotaw. Ay na Miguel, permitiking tutoy anak mo itinanggang daputok. Nangalaam ngamin ay at apaltog mo. Pagsardangan nyo ngagsangit ng ilunanan. Adala ngagburag ti darak. Pagsardangan nyo! Abala yan. Iya na yung pailang ti apo ko ta. Tama nga no pagpupudutan ni Miguel. Abalayan, teka kayo. Miguel, umay ka. Tintag tugaw iti dayen na ng paya nga akasya. Sarita ta. Umay kan ba raw? Mama? Mama? Oh, apay iha. Anya ti bagbagam tagdardaras ka ngay masidag. Natayan ni Kaigme. Anya, asayno tinagkunakan ka iha? Anya ti impatay na. Na-high blood ka di? Saan, Mama? Binagkungda ka, no? Anya, apay, nakiriri ka di? Kat iso ti binagkong da iha? Kat asayno tinangbagkong kan kwa na? Saan anak kiriri, Mama? Kamkit ni? Naganawa ka no kadagiti nagkikinabil. Kaday jay, binagkungda. Oo na yan tinapasamak kan kwa na? Naganawala ang iso tinakatayan na? Wan, Mama. Alam, mayat-mat, tanatayan nila kay Igme. Awanan di problema ni Papa. Ay, wan gaya man niya. Sana na makapagpulong ni Ingrid nga asawa day di Ingo. Tanatay matan ti mangituduan ni Papam ti pudno api matay iti day di Ingo. Miguel, kinalabas sa panagpungtaw. Mabalin nga isaw ti pakaabaka ang nodaka kumay ti ayan ang itiyaglalaba. Tatang, uray asino. Sigurado agumayab gabmat ti pungtot na. Natural laeng ti panagpungtaw. Nga masapul a kontrolan mo ti emosyon. No kayat mo ti mangabak iti dangadang. Tatang, Nasitay, ilimlimod mo kaninanang mo. Ti kaandat paltog mo. Ngam itay gimayab-gab ti pungtot mo. Di mo napupuutan nga impaputaw. Di nakita niya pala yan.
Tatang, pagbabawiyak na dyan ngayon naramid ko. Pagbabawyam man, naduktala na ni abalayan nga dapal tugmaw. Dahitan ti ibagbagak baraw. At tinalabas sa panagpungtaw, mabalin nga isaw ti pakaisag maka. Oh, Placido. Agin inom ka mat ngagmaymaysa. Wen, no kayat mo, makitagay ka man kanyag, tarambakan tatipan nakataynig mi. Asino nga ta dagiti nagaapa nga inanawa ni Igme nga isumatan tipuon tinang bagkungan da kwan. Awan makamo, iti kinasya sino dagiti nagrarambal, tadayo dalaeng. Uray la kumaplaka tilugan da tinaala dagiti witness. Sandan na mapanuno, ti nakita da anay da sa inigmi. Tika duket ngamin nga estranghero at tattao adumayin tayo iti ili tayo Placido. Talaga kasta, nang runa, nunaduluas ti ba isa a lugar. Nanan, pakawanan da ko ma, iti inaramid ko itay. Saan ko analapdan agimil ayam ti pungtot ko? Iti nakita apa nakakalit ti tanam day di asawa. Napalalo ti buting mi kini ang hilaw, anak. Iti panangirwar mo, iti paltog mo sa amo pinaputaw. Pakawanan da ko ma. Nangalaam mi ti paltog mo. Kuha, nanan. Wano, nakikapeng kakadin kadag iti tulisan. Iso nga adamot na bilig nga armas mo. Kaano pa'y nga amom akalbitan tigatilyaw? Nanang, mabalin ka di. Saan kayo nga agsaludsod? Saan ko maatipaltog ko ti pagsaritaan tayo? No di ka ti panang birok tayo. Nakayakaran day di Amira. Ado gaya man ti saan ko nga among aramidem, Miguel. Iso asakbay nga intay biruken tinangyakaran day ti day di Amira. Kutsong batang pay nga umanadag iti saludsod ka. Ay, nanang, no pa jak kumakayat ti agsaw, may papaniti paltog ko. O sige, ipon mo kon. Ginatang ko, tinakita yung paltog ko. Ano ya? Nangalaam iti inggatang mo. Idinto ta nakangingina. Inlakok na di may saan ko, nanang. Kat tinaglakwak, isutin gatang ko. Kaya't mo ka day ti pumatay. Nakadadon traso ka na tayo ni Mayor Placido, nanang. Wen, amog. Adon nga agpaiso. Hindi mo ko na napatayam ni Mayor Placido. Oh, tsak may baga, nanang. Ngimgimatang ang itipaltok ko. Tapno adamot, ilaban ko karagiti kabusong. Papa, iti pa'y lang agin inom. Napartek kayon. Sanak pa yan na Bartek, isobayan naglang ang mangipos itinagyan ti botilya. Wan ngam nagadupay papa. Tano diyon ton kabailan ti sumrag ti balay no mainom yung amin dagita. Isarek to ni mamang mo. Kanod da kayo mat? Sa bagay, Nagaragregsa ka ko na itanagsayan man ang ti problema kiti pan nakatayan ni Igme. uray da kanikin ni mama, papa. Limagan ti barukong mi iti panakatayan ti mga bagbaga da kayo ti pudno anak kapatay ti daydikain ko. Dawag ko. Mabitlang tasong batak man. Sige papa, mapanaki dyan ni mama. Sige. Hello. Hello ko na kapati ka subong bata. Sino ti masapol mo? Ayok ka, Mayor Placido. Miguel? Pato apanggis. Anya ti pagamkanyak, tinawagan na. Sa Dino Cementerio, tinangyakaran nyo iti bangkay na di asawa. Anya?
Patwa pangkis. Nabalo ka din, Miguel. San kan ngagin ko kunapay, Mayor? Sigurado anabayagan nga mong anatayon di asawa. Saan ko nga mo, ti sasawam? Ibagamon tinangyakaran nyo, iti bangkay na. Tama nga no gumil ayam man ang tipungtot ko kat pagbabawiyam ti aramida. Saan nakabot-bot nga, Miguel? Takayarigam lang ititimal. Analakalaan aligisal. Ipagamkit din, Mayor Placido. Awan ti mabuam kanyak. Pato apang kes. Dayta. Naidapan ti cellphone. Magambu ka amang biro iti tanam day di asawam. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Asino di kinasarita met ti cellphone mo ba raw? Ni Mayor Tatang, dinamag ko no sa dino asimenteryo tinangyakaran na iti bangkay day di Amira. Imbaga na kaday. Saan, Tatang? Kun naglibag, nga daam muna iti panakayakar ti bangkay day di asawag. Ala, no di na imbaga, datay latan ti makaamo amang biraw iti tanam na di asawa. Uray, kitalo lang nga sementeryo ti adda dito San Simao. Wen, Tatang, kutsapay lang ko ma. Tanadaras tayo ang mabirugan. Miguel, Ha? itam na iti sumungan. Pasyaw, panyaw, kada sibyaw, sudat yung masasinag. Siguro, napanimbagan ni Orlan ang nakakita ti kaadda tayo dito itatang. Iso anapan namot imbagan ka dagiti daduma pa'y akakadwa tayo. Oh, honey, apay ang nakarupangat ka manan. Manla makaung-ungatan. Gapo tamasuro na ko na Agripina. Diyan niya aga po. Inawagan nak ni Miguel. Damdamagan na no sa dino anayakar ti bangkay day di Amirang asawa na. Anya, amo na asika tinang payakar iti bangkay day di Amira iti pribado a sementeryo. Awan. Amo na ta sigurado nga imbaga dagiti tao ang nakiosyoso. Idi pinakalik ti tanam ni Amira. Anya nga rutinsong ba't mo ka ni Miguel? Ay nagtalikulag asya tinang payakar. Honey, uray aglibak ka kat adu ti makay panagnag asika tinangkali. Uno nang payakar iti bangkay day di Amira iti nangita namandakan kwa na. Sige, kakadwa. Uminom ka nagpulutan tayo lata. Sige. Rambakan tayo. Tibaligi sa'yo malain. Sigurado man na, tibunos tayo, bro. Ay, lagad day, kakadwa. Ha? Ni Mayor, umawawag. Ay, mabit lang. Tasong batak ti awag na. Sige lang, tagtagay kami. Hello. Pato abang gisa. Nagbayagkit din ni Borog. Placido, kunak man no iturog mo itay nalpas ka na ginom. Apay nakadigos ka nakarubot ka mat. Papanamaya. Adda papanan mi kan Borog. Iso ngay nawagak ng umayin ditoy. Saan ka kuman arumwar, honey? Aglalo kat nakainom ka. Ngam sana ka na, Marta. Templado tinom ko. Papanan nyo ka ni Borog. Hingka makilamay. Kapambarak mang taditi tulong iti naulila a pamilya. Sa dino ti pakilamayan, Yohane? Negmi! Sinvergwensa! Kalpasan ti panangak ako sarnaken ka idi si bibiyag, asi ka tinang patay iti day diinggo. Mapan ka pa'y laeng kat tulungan ti pamilyada? May saga politiko Agripina. Ket tiaramida ka pa ng tulong kadag iti adatraso na kanya.
Bumanglo tinagan ko. Agyaman kamay iti kaaddayo amang tulong kada kamay. Amang biro kiti nang yakaran day ti bangkay day di amira. Tatang, nasaysayat no saan tayo agsusurot ka rin ti papanantayo a sementeryo. Uwan ba raw? Ang kasanod na abalayan kung ang hilaw. Ibaga ka mapandapay lang makidagos iti balay da Sibyo, tatang. Muray kat asilig dito yung ti balay da. Malaway. Tapos sana may sursor-sor di ubing nga basik. Uwan, tatang. In ka nga rudan ibaga ka ni abalayan. Kuyuga mo niti ipapandapay lang panakidagaws iti ayan na sibiyaw. Mama, papananda burog kin ni Papa? Mapanda makilamay ka ni Igme. Kam pambaranda ka numatan amang yawat iti tulong na ka ni Ingrid. Anya? Tulungan na dahi a pamilya? Idin tataginandat da idi nga isak lang ni Papa. Kasta ti kinasayat ni papang mo iha. Tauray dagiti manggurgura kan kuana. Kat naayat lata at tumulong no agkasapulan da iti panarabay. Sa bagay, kasta talaga dagiti politiko, Mama. Politiko ni Papa. Kat masapol na saan nga agsarday at tumulong. Tapnay suntuman ang tibutos da no madanon ti panagpipili. Siya pa'y lakuma, tamaberukan matla ang damigil ti tanamday ti Amira. Ang samit man ito apukog. Ay, gusto na napog. Di ka nagsangit, Juan. Itong mabirukan da, ti tanamday di nanang mo. Intay sarungkaran. Mama! Mama! Oh, anya ti bagam iha, tapay nga gapapura ka ngay masidag. Imawag di may sagayim ko. Kat kuna na nakita na ni Nana sa lod, nga daog ba na nga ubing iti balay da Sibyo a katalunan tayo. Dito'y San Simon ni Salod? Wen Mama! Kat dakkel ni atap ko. Ati ubing nga aw-awer ni Nana sa lod, kat isulakit di ti anak na di Amira nga ibagbagak idi nga anak kag iti bunyag. Anya ko manukas ta, iha. Kaya't ko makita ti anak na di Amira, Mama. Mapanak iti balay da manong Sibyo. Anya, simbergwensa. Di mo ko masayangan ti oras mo kadagiti awan ka es ka tao, iha. Basta kaya't ko makita ti ubing, Mama. Kat no ka na ka mapanak iti tamat lahat. Patarayang pa tinagluganan ng taborog. Patayapam no kasapulan, tapno makadanon tam iti paparanta. Mayor, saan nga aeroplano to'y lugan tayo? Kutsi da ito'y isuasaan ang makataya. Pato apanggis. Di mo ding digang tirurod ko. Tamang ano paltugan ka. Ay, napaltugan da. Kat mairaman kayo matamatay, Mayor. Ta sigurado ang may dong partayaw. Talaga masuruna ko na Iswa kaya't ko ti makadanon ijay balay taginom tanto borog. Apay nga may na marurod kayo. Ti sana panangawat na Ingrid iti tulong yu kuma iti pamilyada, Mayor. Gapo tanabay nanak iti sana panangawat. Napanakilunay ken kaslaim pagkita na yang Ingrid akagurgura na. Gaputa sana mapunasan iti panunot na. Timbutak-tak day di lakay igme ada kayo ti pudno anak kapatay ka day di asawa na, Mayor. Impapilit mo kumabot asika tinakapatay ti dayding ko nga asawa na. Saan kit di asyak burog? Ay bayan nyo latan, Mayor. Uray, ta saan mata na makapagsak lang na Ingrid. Tana tayo matan nila kay Igme, Mayor. Ngala, parta ka mga ron, tagburarog tayo tiyarak.
Sibiyaw, lasawar tay amin at tanam iti dahi ti asimenteryaw. Awan ti birbiro kan tayaw, anak kay tanaman na di anak kaw. Gawin tayo na iti balay. Wine, katsapala kumaa. Nabiro ka na da Miguel kan panyaw ti tanam na di Amira iti kampusan do ang nagsawaran da. Kumusta ti panang biro kyo ti tanam day di Amira iti kampusan do anapanan niyo abalayan? Ay, saan miya nakita balayan? Awan, itinapanan miya kampusan daw. Anya? Ay, sa dino nga rodan tinangyakaran da? Barang no itinapanan da Miguel a kampusan daw tinangyakaran da iti bangkay da di anak kaw. Iso nga orayan ta idaadum tayo. No awan matitinapanan da Miguel. Amangan no, ay, Diyos ko, saan kumamat? Anya ti aday ti panunot mga balayan. No, saan na ta makita da Miguel ti tanam da di anak kaw? Anya kuma. Amangan no, napandalatan impaanod iti taawa palayan. Anya? Ay, makapatayak lakit day. Lukas ta tinaramid da iti bangkay ti anak kaw. Ngala, sapay la kumata, mabirukan mitlangar da Miguel ti tanam da di Amira. Nay, ada nagsardeng alugan iti arubayan na balayan. Ni Chloe, jay bimaba iti lugan. Nay, nakita na tan. Umayin dito'y ayan ta, balayan. Kunak mo santay nga kikita pa ay nanasalod. Lakay matchas. Bilibak mat ti kinaturadyo. Tadimapaw kayo manan dito'y San Simon. Umaymi ko masarongkaran ti tanem na di Amira. Ngam pinakali kanumot ti amam, hindi na amuan na tinangitaneman mi kankwana. Sana pinayakar iti pribado a sementeryo. Di kamit amo no sa dino a sementeryo ti nang payakaran na. Ay, diyak ka mo day nga istorya. Tinadamag ko lay dekat na tayo ni Amira na ganak. Talaga nga awanan puso ken konsensya ti amam amayor, senyorita. Ay, tigoy bagbagati kasta na nasalod. Tanaasi kan natulong ni Papa. Anya, takas jay ka di tinatulong ken naasay? Saan nyo bigbigan atulong kan asi na ti panang pakali na ti bangkay day di Amira? Saan na pinayakar iti sementeryo? Ha? Nanasanod? Lakay matchas? Anya. Asyan siguro ni Papa iti day di Amira. Saan mo't a sementeryo tinangita naman nyo kan kuana idi? Iso at hijay. Pinayakar na iti kampusan to. Sa dino nga raw a sementeryo tinangita naman daken ko ana. Dayta, tijak amo. Makamu kayo namang birok nanasanod? Tatamatsyas. Madamamot kit di ti panagbirok pa ilang da Miguel kan nagiti kakaduana. Maring no makita da. Saan at ngayon may ditoy? Numakiapa kada kayo maipanggap iti day ti Amira. No dikat imayat, takayat ko ang makita ti maladaga nga impas ngay day ti Amira. Anya? Kapay akayat mo ang makita. Naku nakidi ti day di Amira, nga nakakitibon niya gidi saan na paya na ipas ngay. Gaputa day ti kayat ko. Kaiso nga ita, kayat ko makita ti maladaga. Matmaturog iti indayon na, senyorita. Mabalin ka di apakariing yun, nasanod? Katalaan nyo ditoy? Nay, abalayan. Isang din nagsangay. Nakariingan ti apo ko ta. Kasla kayat nagmadamakita ti apo ko yun, nanasalon. Narigna na siguro ti kantak. Nangag natitimag ko. Isa day jay, nagpadlawan na nakariing. Mabitlaan nga rod, senyorita. Tain nakalaan dito ni Angelaw. Oh, honey, apay anagsangpot ang manan ti arak. Di ka ka di mauma? Saan? Takasla umimimas paikindi. Ti, panaginom ko numalugsawak. Anya ka di tinapasamak iti ipapanyo iti balay da Ingrid? Nabay nanak. Apay,
Anya tinakapabainam. Saan nga inawat ning Ingrid titulong ko? Napanak kalunay. Iso ang mabwisi na. Simbergwensa. Abay nga binakayat mo at tulungan. E din to ta isukumat mangisaklang ken kay di. Kaya't ko nga ro, damapunas kuman di pamati na. Asyak tinang paltog iti asawa na. Saan mon ama punas iti panunot na dayjay hani? Taimula ni Igme asika tipudnoan ang paltog iti day di asawa na. Pato apanggis. Saan mo nga ikan iti importansya? Uray ka, saan mata na makapagsaklang tanatay mata ni Igme? Ay na, nakaayo ti apo ko yun nanan salod. Amo na ti kumarayo. Katawa iti panangubakkan ko, ana. Mutuyin, senyorita. Agawit kayong mga nusumangpot ni Miguel kitagungat. Anya, tapay ko mga gungat. Ididutawan mo ter aramid amade iti apo ko yun, nanan salod. Mutuyin ni Angelo, senyorita, agawit kan. Saan amabalin makita na ka ti anak ko? Ang mga nuanya ti aramidan na kin ka makita na ka. Anya? Sa anak ang mabutang iti anak yo. Mutuyin ti apo ko, mutuyin. Aguray kayo, nana. Di agawan kanya ti ubeng ti mga namasaktan. Aguray kayo! Dasibyo ken ni Miguel, isudan dagiti dintang. Ato yung ti apo ko yun, nana. Agyaman ak, senyorita. Umay ka na po. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, di mo surutan ni Chloe! Impanalbaag ng tiritaw. Miguel, anak ko! Di ka karami titinak! Diyos ko! Papanan ka tanta Miguel ken Chloe! Nagkinaritan! Pinmanang ni Chloe ng sinurpay lang ni Miguel! Ang natisagit ni Apo. Apo, gusto nahan. Di ka nagsagit. Nakintut ka mat ngamitin, Apo. Diyos ko. Anyat taramitan ni Miguel. Nakatagtagam dagiti batana. Akaslang patayin na ni Chloe. Epok, gustong ka din di ka nagsangit, Juan. Sumantik ka na, Pok. Diyos ko. Napakintultan sa ante, Apok. Ay, umay ka na, Pok. Di ka nagbatbati tadakas. Ay, kanalbuong tipaltong dagi dyan. Agpin na tayo Santa Miguel ken Chloe. Po, sapay, di ka ba't mapasarningan ako? Nawaanan niya nanang mo. Ang mga mapukang mata ni tatang mo. Anya nakituhin na maararamid, Diyos ko. Kanal po ang mantipaltog. Nangyayun. Ay, Apok. Sumanting ka ngag sangit. Tama pandagitaan ni tatang mo. Nabalan ka ni ti anak mo tapay at di madla sumangpad na Agripina. Ay, kuhani. Oh, napananda ko na kapay at di ka malintig dagsao. Ay, napan di balay da sebyo. Pakto nga panggis. Kanyat rin ang tanay jayi.
Napanabinisita ni Salud, kan ti apo ko na iti balay da Sebio. Na, Tanadamag na nga adada dito San Simon. anya? Apaya pinalubusa mo na pan. Ingawid ko, nga maagragot lang tama pan. Sukunag! Ah, Pambarak mo't ka namang papanaw kada salod, itinagdagusan da balay. Di kayat, ngagbayag dapay dito San Simon. Tantol mo kanyak, Mikel. Diyawanan pain. Diyawanan pain, Miguel. Matangkan kisangin na. May tulad na di pamatay. Ang iti niya agap asakit din ti kinarit na iti pinatayan. Amok ani papatikaguran. Taputot ti karasaan kinunana kanyak. Nakaputbutang tilangan na. Tanalaos ti pungtot na. Natulatak mat kayam. Tsak ninamnamat ti rimkwas a reaksyon ko. Kapoy ti nakita ka lang na. Nakikinarit matan iti pinatayan at tsak naputan. Kung pakita ka saan ko akabutan? Ita na mapasublik tirik na ka. Kasano na kinalpik na tipaltog na ibiing paturong na kanyak? Ano tiyak kung nakalugan di ko at tiyak iti panagawid ko? Agalungwad kanyak day chay, Miguel. Imanawan ni Senyorita Chloe. Umay ka, taintan kitaan ni Miguel. Anda pa lang di tarubayan. Ay, mo kitay, no may itaasa yun ti anak ko. Iti palang mo si tiigam ni Chloe abalaya. Ore sakit nagsido, kira kitain na nalboong ti paltog ni Chloe. Itay kita ni Miguel. Saan mo ta nagkirain iti nagtaktirang na? Ibag, at imot lang ato tinangiturungan ni Chloe iti paltog na iti kinalbik na. Ay, sigurado ana tayo kuman ni Miguel. No iso ti pinuntirya ni Chloe. Imbag tanasabat ka. Kit nagsardeng ka iti nakitam tilugan ko. Umay ka kumadanunan iti balay da Sibyo. Asino tinakamuan nyo anapanak iti balay da Sebio, Papa? Ni mabam, kunana, akayat mo kanuunay ang makita ti anak na di Amira. Juan, agpaiso da ita, Papa. Katamuyo ka di? Nakita ti anak na di Amira. Nagwapo! Naubagpaykit niya. Katan niya, apay adi mo ituloy? Nakalaglagan, tirik na kititay chay ubing, Papa. Pato apangkis! Nakinggay na. Kasla, makikita pa lang. Pero pa ni Baby Angelo. Apay nga takas na. At tanay salsalumi na arik na. Ititay chay uping. Itinupagkat. Nagtibayo kan. Timardas ti taray ti tarak kadagiti urat ko. Napayag kastoy tirik at kini Baby Angelo. Bueno, kapungatata, nakakaasi. Tadi naman lanarik na, di bara ti pamatad, ti maysa nga ina.
Oh, Chloe. Ay, di pampanunutan. Ang tapay ang may kulkulang kay, ha? Mama, malaglagip ko ni Baby Angelo. Sino ang baby Angelo? Ti anak day ti Amira. Angelo, ti impanagan ta. Kini Miguel. Tapay nga Angelo, ti kinayat da nga impanagan, iha. Sigon ken ni Nana Salot. Iso ka no ti hinayat nga impanagan day ti Amira. Tay sundo ka no. Ti agbalin nga Anghelda, kadagiti masangwanan nga al-al daw. Anya? Amoy mama? Nakalaglag ang tirik na iti dayjay nga ubing. Anya nga ta? Namapanag gumatang kadagiti kawas na. Mapan ko'y tulot kinina na salon. Anya? Sinvergüenza. Di mo sayangan ti oras ken panawen mo iti dayjay nga ubing, Chloe. Samaysa, kagurgura na tayo ni Miguel nga ama dayjay nga ubing. Pasya naglangami na talaga kini Baby Angelo, mama. Kasla, tsak kayat, dagiti kawas na. Daanan, nakapangpangi. San kan nga agsubli iti dayjay abalay? Ta sigurado, kaunget nakalakit din ni papang mo no agsubli kapaylaang ijay. Oh! Nalaing kang napumaltogi, ha? Agyaman na, kiti pa nang idayaw yo iti kinasiglat kon apo maltog, papa. Iti nakita. Matipinsa mo, tibakim, wadda kalaban mo. Kanamangan, numabuting paikit diking kan damatyas kan Miguel, numakita da kumatikin na laing mo apumaldog. Papa, makita kat tumurturod matanday chay, Miguel. Oh, Sipod pinapanaw yung edad ito'y San Simon. matuwa panggis, magkunam. Gapot at damatan paltog day chay, Miguel. Andrea, sigurado ka nga danpaltog na. Wan, papa. Tay di nagbinara ti saritaan ni. Kat naging nasot kami iti paltog. Patuwa panggis. Nagpinaturong kami adwa, papa. Kasadun no nakalbit na ti katilyo, at nakapay kita glowy kuma. Uriso, kat sigurado mapatay kumat. No paltugan na kumaidi, papa. Anya ti ko naman, adamatan paltog ni Miguel. Wan, iso timbaga ti anak na. Nagpinaturong da kano iti paltog, hindi nagbinara ti saritan. Anya, kat kasano no nakalbit ni Miguel ti gatilyo ti paltog na? Ipay kat natay ko man ti anak tahan. Dahi tati nagkulayawan ti uneg ko. Dada nga tapay laang iti balay da Sebio. Tayin taman kasarita iti nalapat. Siya kulatan ti makamokin ni Miguel. Mayor, Mayor, Apay burog. Anya ti bagam? dagiti katalunan nyo, Mayor. Miniting man ang idadala kay Matyas kan Miguel. Pato panggis. Saan na mabalin? Ayabam dagiti na duma agwarya. Tayong kay pagtalawin ida iti pagmimitingan na. Agtiknay kan burog. Kakabsat, saan kumapo iti pakinakamyo? Iti pa nakapatalaw mi dito'y San Simon. Tauray inikat na kami ni Mayor akatalunan na.
Kat ituloy tayo latta ti lablaban tayo apa nakagraryo ti daga ni Mayor. Ha, kanya na gini aputok. Ha, daburog kan nagiti security ni Mayor. Anak te karasaan. Asino tinang palubos kada kayo. Tapno mitingan nyo dagiti katalunan ni Mayor. Tarumbang ka rin nga da pagmanuan mi tapno mapalubusan kami amang meeting kadagiti sigod akakadwami bro. Awanan ti garbangan nyo ditoy. Tanalpasan nga inikat na kayo ni Mayor akatalunan na. Kan, pinagtalaw na kayo dito'y San Simon. Iso nga awanan karbangan nyo amang meeting kadagiti. Kun kunayo akakaduayo. Kat anya ko matirakas na bro. Awan dakas na kada kayo. Ngam dakkel ti epekto na iti amo mi. Iso apumanaw kayon. Agwarang-warang kayon. Mabit langan. At dapat ipakamakam ko nga ibaga kadagiti kakadwami bro. Pumanaw kayon. Kunak ang mabit langan. Anak ti karasan. Talaga natangkan ti ulo. Kakadwa! Fire! Nabuwakan na kiti kakadwami. Nagtataray na aminan. Mabutang kayo At dalat tamot matlagaya. aldaw ya brog. Di pa nagbusi ti igam eh. Sige! Tara! Basta ti misyon nyo, burog. Kasta una iti butang dagiti katalunan nyo, Mayor. Idi nangagdaan ang nagbusi dagiti Armalite me. Nabuwagda ang aming pinsan, Mayor. Nagsaya aten no kasta. Kat namatyas kan Miguel. Nakipagtartaray na kadibet. Ay, son, Mayor. Sa dala ng pilita na pimanaw, idi, impatorong mi kadakwada dagiti paltog me. Kasta? Pato apangkis. San langen nga gintatangkan dagiyadwa. Tamangan, no parungrong dok dagiti tol-tulang da. At pimanaw dan, Mayor. Isa diyo kuman pakaringguran nida. Alawan. Ngem. Sursurem to amin nakatalunak. Takayat kumet amitigan nida. Giyaman at kaawid tayo matla amin at si bibiyag dito'y balay Miguel. Kunak no at damanan matay kada tayo. Naasi ti Diyos kada tayo nanang. Di na tayo baybayan. Iso adi kay kumaunay madandanagan. No adaman pagpigadan tayo. Saan ko ang nagawidan ti dinagdanag iti na imatangak apa nagpin na turong yung iti paltog kini Chloe anak ko. Imbag tagim matangak mo iti paltog ko. Kat nasursurok matan ti agigam iti paltog nanang. Adamutin mabalin ko apang salaknib iti bagik. Uwan ang ad-adan sa apat nga isot pa kay sagmakam. Nanang, no awan ti paltog ko, ngayon sarang kumot itay kini Chloe. Amang ano kaslatimul latta kuman ti panagkita na kanya. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Tatang, nasiglata ko na pumaltog. Kat kaya't kumot ang masurusuro ita, no kasano ti makigubal iti tinakyagan. Sige, Miguel. Isurok kan kadagit tinasursuro kiti gayim kong ermitan yaw. Lugyan ta. Agplaster ka. Sarapaan kan lisyam nagiti danog kan kug tarta. Nablon, santisikat ko iti panakadalib ko, tatang. Tumakder ka.
Lumaban ka ket panunutem akabaalan na kapansuan. Sige, tumakder ka. Oops! Nay, nalisyang tikog tarko Labanan kayo, tatang. Uray mo na lain kayo. Napigpigsak namda kayo. Di mo pagpangas ti kinapigsam. Kada pagsasaaw, ang mabalin nga tiwon tinakapoy tinapigsa. Babaan ti panangaramat na iti sirib na. Anya? Sige, ipakita mo nga ron ang napigpigsa kang siya. Akabalan na kapansoy. Di mo panunutan akatugangan na. Ti panunutan ita, ket kabusong na. Sige, labanan na. Wan, tatang. Umayon niyo! Ops! Nalisyak ti kong tarbaho. Nalisyan niyo ti kugtar ko. Ngam kita man no masarap ayo dagiti gamgam ko. Ops! Na. Namaysaan kayo, tatang. Sige, daro pa naklot tabigail. Wan, tatang. Kita man no masarap ayo dagiti nadarag sunadano ko. Ops! Napunta anak manag. Ita, umayon ti pamatay akong tarko. Nadalog kayon. Awan itan ti gawayo, tatang. Marak baban ti tapok. Ha, dagiti mga tak. Minarmarandak. Sikay ita ti panswag. Ita tanadalab kan. Awanan ti gaway mo kanya. Saan mo pala may bukiran dagiti matam. Bagi ka. Natang hustunan. Hustunan. Iya purak ti agluto. Ang mga nung mabisin itanda Miguel ken abalayan anapan naguma. Ay, ni Angelo. Nakariingan iti indayon na agkatawa. Ay na, nakaayat na ijeng apog. Ay, inakmang kita ni ijeng indayon na. Kumusta tinang ibaunak kan kaburog? Nakasaritam ka ti matlamin dagiti kataluna. Uwan, Mayor. Makaumay dantumot lang at amin iti meeting. Ay, ada sa magmamano. At ita kaya ti umatendar, Mayor. Sino dagiti aging tatangkan? Ay, Dapasyo. Panyong kan Sibyo, Mayor. Makauray day ti sana nasaya at panagbiag no aging tatangkan da. Ay, ibagayo lang. Nayati aramidan mi kadakwada, Mayor. Tungpalan mi no anyaman ti mandaryo. Pasensya akpay lang iday taburog. Ay, uwan angam. Isudan ti mangidada ulo kadagiti katalunan nyo alumaban kada kayo, Mayor. Isudat simukat kada Miguel kan Matias. Arniya. Sigurado ka, burog? Ay, uwan, Mayor. Kan tagigitalo. Ti katultulag da Miguel kan Matias. Iso anatorad latta dagiti katalunan nyaw. Saan na mabalin? Itatana sa babay. Putde kontisara nagiyatalo. Ha? Ay, anya nga rod ti aramidan nyo, Mayor. Mangibaon kay ti tao tayo ta mapandayaban nagiyatalo. Kaya't ko'y nakasarita dito'y balay. Ay, sige, Mayor. Ibaon ko nga rod da Wilson. Sito kan Cardo. Paibagam nga umay da nga umay. Ha? Umay da mismo dito'y mansyon. Nagsakit na giti kamuhol ko, tatang. Minansudak mo tinahos to. Kunam itay, analakanak lang nga padsuan talakaya kaun. Nakabampan wakam, kan kapigpigsam. Yung saan ba? Si kamat tinaabak itilaban ta. Agpaisugayam ti kunayo, tatang. Amabalin nga atiwan tinakapoy tinapig sa babaen iti sirim. Uwan barok. Ngam tilang pilawag. Saan kayo alimaban iti patas, tatang? Nagtraidor kayo? Miguel, ti panagtraidor itilaban no maminsan, ket iso ti pakaispalam ken patay.
Apaya lumaban ka pa langit ti patas no dihado kan. Sa bagay. Isot pakatayam no di mo amo aswiti kan ti kalaban mo. Aglalo no maabak kan iti dangadak. Amen apang lakagan ket aramidem tapno sika ti mangaba. Nanang, umayuman ilo ka tiri daw. Ha? Ay, at nambigil kinabalayan. Ay, mabiit lang, umaya ko. Miguel, apay, anak kinuha mon anak ko. Apay, alimtag magtantarupam. Nakadado ti kamuol mo. Ay, asino ti nang mansukan ka? Asino ti kinaapam? Di ka tugangak, nanang. Anya? Isu ti nang mansukan ka? Ay, iawanan ba inata na matyas? Sa dino tayo na tapagsasawak? Nanang, saanan? Hindi yo apaan ni tatang. Uwan ang kinabkabil na kaanak ko. Pasok ti panang sursuro na kanyak ti laban ti tinakyagan, iti pan nakamansok, nanang. Iso adi yo salangadan ti katugangan. Saloy pailaang ni Miguel Amalayan. Di na pala madepinsan ti bagina no da kalaban na. Eh, mapain siguro amang laban ken kaabalayan. Isu nga intay tayo na latan ti bagina. Saan, nanang? Lima banak mat. Sinalak ni bakmat ti bagik. Ngam talaga analayang ni tatang iti tinakyagan. Ay, karatista kagayam abalayan. Saan ba? Hanggang kitday. Adaam mo iti tinakyagan. Nga putaad lagayam ko idi nga ermitan niya. Nga iso tinang sursuro kanya. Anya? Kaya't ni Miguel nga isurok ken kwa na amin anaadal kao. Iswa di na kumakagura. No aduman itati kamu ol ti anak mau abalayan. Anya ti kunayo, mama? Kaya ta kasarita ni Papa dala kay Pasyo. Panyong kansibyo. Kat dito'y pa'y mismo abalay ti pagsasaritaan ta? Wen iha, kat nangibaunan ni Burog ti mapan mangayab kadagi di atalo. Adda ka ti atraso lagi di atanlo ken ni Papa? Adda iha, isuda ka no ti magipang pangulo ita kadagi ti manalon a lumaban kada tayo. Anya? Kaslay suda matan tinang sukat kada Miguel kan lakay matsyas. Wen iha, kat dagi jay atalo, ti kakin kinaawatan da matyas ken Miguel. Isu nga adda pa ng babalaw ni papang mo. Takasla pumigsama ng ti pakinakam dagiti manalon a kumontra kada tayo. Anya ti kunayo, nanang? Nagparik na ni Amira itay kada kayo? Uwan anak. Ay na, uray at lasim gar. Tila pagbutbut nga bet abalaya. Awan na ita di kakadeg butbuteng no dakas ta masirsir masam. No di ka mamati iti istoryak abalayan ket awan ti mabalin ko. Anya nga tati kayat ngay parangarang ti asawak. Nupudno ang nagparik na kada kayo, nanang. Adda nga ta kayat na amaaramid para kini anghelo? Papa, maya ba niya tadagiti pasurot yo dala kay Pasyo? Panyong kansibyo? Kaya't da nga tati sumango kada kayo diti balay? No, saan lang umay makisarita. Mapilitan na ka mangikat kadakwada a katalunan. Kan, pagtalawag ida dito San Simon. Anya? Puro na iti kararwak dagiti tao asaan na sumurot kadagiti pagayata. Mayor, Mayor. Abay, anya ti bagam. The Wilson, sito kan Cardo, Mayor. Inabkabil dagiti pinayaban nyo nga umay makisarita ka na kayo. Na, ipalubos na. Pato apanggis. Di ba ikat na tangtang-kendan da kayo apasurod ko? Saan nababalin, brog? Ayan nga ron itang dagiti talo. Ay, ada pa ilang itilugan, Mayor.
Agdiritso kami kumaitayan ang mapanijay ospital. Ngam, kunak anas kan ama amuan nyo, tinapasamak ka dakwada. Pato panggis. Intulog da kinabkabil da kiti manalon. Nasa paman itaan na turog ni Miguel, apalaya. Nasakit ka no ti bagbagi na abalayan, gapo iti panang mansom ken kuana. Pasensya kan ano ti kamuol na simang pait. Ang mayat no kanayon nga ginsayaw. Tabarang no tumangken analaeng nagiti taktakyag na. No apay ket ngamin nga isman na pailaang ti kinabilan. Idinto taan na siglat mata na pumaltaw. May mayat na siglat a pumaltaw ken na siglat pa iti tinakyagan abalayan. Amira! Amira! Ha, iti anak ko. Anyat mapaspasamak ken kuana. O may kabalayan, inta kita ni Miguel iti silid na. Kaslapon no. Kunak no si bibiyag pa ilang ti asawa. Itinatagtagain ko tata. Nanang, Anya nga minti na tagtagainap mo ba raw? Upubaan kampay din ni Amira ng hilo. Kunana, ngayon kam kanon pa bunyakan. Anya? Ayun gayam, saan pa'y anak bunyag ni baby ang hilaw? Saan tayo ba't nga paiso na malagay pa pagsaritaan ti pan nakabunyag na? Gapo iti kaado a problema tayo tatang. Nanang, iso adi tayo malaglagip ti pan nakabunyag ng hilo. Isumot lang ay palagipan ni Amira baban ti tagtagain mo. Amabunyagan kuman ni baby ang hilaw. Uwan tatang, kat gapo iti dayjay na tagtagain ko. Pagtutulagan tayong ti pan nakabunyag na. Nakasagana ka din, dagiti mang patalaw kada pasyo. Ha? Burog? Ay, Juan Mayor. Kan nakasagana pa yan, dagiti ginalon na gasolina, apang puor da, kadagiti babalay da. Nasayado kasta. Kita man tilaing da pasyo. Pagbabawian dayta ti panang kontrata kanyak. Sige, Burog. Agtagay ta. Pangururayan tay ti awag dagiti kakatuwata. Juan Mayor. Sapay la kumatag baligid da iti nang ibaunan kadagwada. 100% Mayor. Sigurado ang mapagtalaw dayda. Sapay la kuma takas tangag paiso, Burog. Mabunyagan to niyang hilo. Taisot nagtutulagan mi di rabi kadananang kentatan. Mabunyagan. Ngag talinail. Apalimad ti kinapudno may papankin ko na. Palimad asaan ko apudno aputot. No di kat bunga ti kinaayop ni Mayor Placido iti day di asawa. Miguel Paraw, Ha, apay tatang. Anya ti bagayo? dapasyaw, panyaw, kansipyaw, at dada dito kimigaw. Anya? Apay tatang. Anya ti umay day baga kada tayo. Simro ka naman ti kinaloko ti mayaw. Napapanaw damutan ni San Simon. Ha? Kan Anya? pinuuran ka naman ng ti tao ti mayor ng ti babalay da. Anya? Oh, talagang aglablabos una yung day ang Mayor Placido tatang. Oh, tumteng tulat ta ti aldaw ti panagibalas. Aginom ka nagpulutan kayo lata. Agrambag tayo. Gapit ibaligi apanang papanaw yung kadapasyo, Burog. Sapay la kuma. Taawan ton ti agin lalaing ako montra kada kayo, Mayor. Sige. Mga maamin na katalunan. Balagak mananida.
At ang sino man namang kontra iti pagayatak, mapapanaw kan mapuuran ti babalay na. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilayang programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbag nga oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya timtay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilayang channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sige, kakadwa. Uminom ka nagpulutan kayo lata. Rambakan tayo ti panang papanaw yung kadagiti talwa kontra bida iti biyag ko. Good, Mayor. Sabay lang ma. Tawan ton tito maod ang makaiturad amang kontra kadagiti pagayatan nyo, Mayor. Gapo iti pan nakapapanaw mo't da Sibyo. Panyaw kan pasyo. Rayawan mabati ang katalunak murog. No di dalatam mo tagtulnog kadagiti pagayatak kan bilin ko. Anya. Sige, umungam kit di amin nida. Ewan mo yun. Malagak man nida at sino man madagtungpal iti pagayatak kan bilin ko. Mapapanaw dati ito San Simon kan mapuuran ti babalay na. Abalayan, napanan ni Miguel. Napangaawan. Napan ijay San Simon abalayan. Ket kunana nga amang ano umyan iti balay a pagdagusan na. Anya ka diti ginagaro na ijay. Idin to takagap-gapu tayo ijay, di na minsan nga aldaw. Mapan na kano kasarita ni Apo Pade amang bunyag to kini Angelo. Ken pambaran na meten akasarita dagiti nang tani iti apo ko ta nga anaken da iti bunyag. Ni Senyorita Chloe ide, ti imuna nang ibaga, nga anak na iti bunyag ti apo ko ta. Di na kano kayatan nga agbalin aninang ti apo ko ta abalayan. Gapu iti panagsubang da iti kalabas. Oresak agkid-kid tirik na nga anak ni Senyorita Chloe ti apo ko ta. Sa mayat no dinan mapanbagaan. Wen abalayan. Ay, maisabalik man ti saritaan ta. Sa dino nga rudan, ti ayan da pasyo kanda kiti dua akakadwana nga imay dito'y kimigaw abalayan. Pagtugtugaw da, di tapoon ti akasya iti dayaan ti balay. Tultulagan da, ti ipapanda panagtari kayo iti aramidin damit kalkalapaw da. Ay, mayat man, ta dito'y tinapanunot da asimbang bayan abalayan. Tada kadwa tayo dito'y. Una, sa amuda nga agbyag tayo dito'y. Tanalawa ti mabalin tayo mulaan kadakiti anyaman na banag maapay. Napintas dito'y kimigaw abalayan. Taadda tayo iti sa kaanan ti dagkalabantay. Ay, nabalayan. Ken nadapay waeg mabalin tayo pangawidan iti pangpasayak tayo kadagiti mula tayo. Saan laaday ta? Ta iti lauden tayo ket adapay nabiyag akarayan at ang dagiti adu alamers. Udno ray ta. Ket mabalin adito iti nangiturungan kada tayo ti Diyos. Tapno saan tayo ngagproblema kadagiti kasapulan tayo ngagbiag. Agyaman na. Tada kayo amin ita akataluna. Hinangay ko na ito'y ang meeting. Takayat kumanen timang palagip kada kayo. Sino man na kumuntra kadagiti pagayataken bilin ko. Nawaya nga gikat na katalunak. Ken pumanaw iti sakop tinagak. No diyo kayat ti maipada kadagiti imuna anapatalaw dito San Simon. Kat agtulnog kayo langan kadagiti amin ang pagayatan ni Mayor. Saan da ka kun kontraan? No kayat yo anasaya at tilinangan tayo. Kaya ni Sardeng yon, tilablaban nyo apan nakagraryo tinagak.
Ay, nalawag ka di. Timbaga ni Mayor ka na kayaw. Pato Apangges! Apay nga awan sumungbat! Isardeng yu ka noon, tilablaban nyo. Apan nakaagraryo, tidaga ni Mayor. Pato Apangges! Apay nga awan nagsaw ka na kayo nga uray maysa. Kaya't yun palto-paltugan kayo amin, ha? Masuro ka talaga. Papa, Ha! kasangsanpat yu pailaan kiniburog. Agininom kayon? Masuro ka nagiti katalunan tayo. Tapay, anya man ang tikasuron nyo kadakwada? Hindi pa nang meeting mi kadakwada. Kuna kadakwada ano kaya't dati nasayaat, isardeng daan tilablaban da pa nakagraryo ti daga tayo. Anya ti sumbat da? Pato Apangges, nagbalinda nga umal. Saan da polos nagtagtagari, idinto ta nakariwawa da idindamo. Kaya't nasawan. Kaya't dalata nga itultuloy ti pan nakaagraryo ti dagatayo, papa? Kat amangan no adan tumanan tumaod apan nakapangulo di. Ha! Pato Apangges. At dalamadamag ko. Jak bumdang amang papanaw kadakwada dito'y San Simon. Alisto kayo matanagbakir iti tarikayaw. Iti marami ta kalapayo pasyaw, panyaw, sibiyaw. Matyan. Mabalin tayo narugyan na kalyan ti pangipatakdaran tayo kadang iti adigay. San tayo nga orayan ni Miguel? Tao kunan niya abalayan. San tula sumangpait no malpas na amin na gagara na iti San Simon. Mama? Mama? Oh, apay iha. Anya ti bagam, takas taunay ti apuram nga imasidal. Aday padamag kanak ni Manang Alicia. Oh, anya ti padamag na. Takas kalamasak nan launa eh. Ni Miguel, adda ka naman ang dito'y San Simon. Anya? Simperkwensa. Tao may kadimanan mang riribok dayjay a Miguel? Saan? Umay na kanula nga si Kaswan ti panang pabunyag nanto iti anak day ti Amira. Anya? Tapanag kunam, isulaan ti gagara na dito'y San Simon? Wan mama, panagnakan day ta ni Manang Alicia. Takis nasarita na pa'y ang mga naktumat iti bunyag. Sikapay ti mangibagbaga kadakwada idi. Nga may sakan tumataninang. Wan mama, katno may nakasarita ni Miguel. Oray nagpinaturong kami di iti paltog. Anak aglat na ti anak day ti Amira. Simperkwensa. Puor ti kararuan ni papamday jay a Miguel. Kat di mo yas asidag ti bagim ken kuana. No di mo kayat agumura ken ka ni papa. Borog, masidag ka. Anya ti ibagayo, Mayor. Embaga ni Chloe nga adda ka naman dito'y San Simon da ya Miguel. Ay, uwan, Mayor. Isumat ti damag ko. Amom no sa dino tinagdagosan na. Ay, saan, Mayor? Pwes, mangayab ka iti kadwam, tabirukan nyo da ya Miguel. Kat no makita yo, pagtalawin nyo at dagos. Ay, uwan, Mayor. Agtik na kayon! Tamang nga nusugsugan naman ang dagiti katalunak, alumaban kanya. Ani, papanan man ang daburog kan dagiti da dumagwardya. Birukan da ni Miguel, kat no makita na. Pagtalawan da dito San Simon. Tamang nga nusugsugan naman ang dagiti katalunan tayo amang laban kanya. Umay na kanula nga si Kaswan, ti panagpabunyag danto iti anak da iti Amir. Pato apang guys. Dahil nga talang ti kagara na. Sabagay. Nariga ti agsakbay. Nang runa, katimulangan tigura ka na tayo da Miguel kan Matias.
Aging kita. Kas ko naman ikrik na pa lang ti para ti pagi. Ti anak damikal kan Amira. Labsan niyo di parte. Nakapimpiman ti langana. Idi inog pa ni bakat salod manipod itintayo na. Tangan dagiti kawas na. Ano nga ta? Lumapan ko'y katangan. Daisun tulangan ti regalo kan pana. Inton mabunyagan. Sigurado lakit di asan tong awatin ni Miguel dagatitid ko para iti anak da iti day di Amira. Takakukura nakmatan. Anya nga tatiaramida kaya? Tapno may saputak matyanak da. Aha! Amokon! Apay kit dinasaan? Kasaritat to ni Manang Alicia. Katisunto ti pangtadak kadagiti gatangak abado ti ubing. Isunto latan ti agpamarangakin regalo kadagiti gatangak para iti anak da Miguel kan Amira. Abalayan, pasardengan pala ang dagiti kakadwam ngagtatrabaho, tao may kay pay agmeryenda. Kakadwa. Isagdang tayo kadwa pa lang trabaho, tag merienda tayo. Sigurado amabisin itan dagiti kakadwam abalayan. Saan lang ay sudat ti mabisin na balaya? Uri siyak. Itay pa yung agkirkiraos ti buksit ka. Anya ayat talinutom amerindaan may. Ay, naglingtaak iti sabakin tugi abalayan. Nay, nangalam iti tugay. Ada nakita kidi napanak na ngayo iti rakid ti bantay abalayan. Isutiin napan ko kinali. Kat adu tinakali kabagas na. Ay, nagdadagkal pa. Isualin ng takaw. Ay, nagimasan na tatugay, abalaya. Ay, una abalayan. Mala. Agmerienda kay nga rudan. Uray tanay patak dari yung amin ng tipos titi umuna akalapaw nga aramidin niyaw. Ay, wala balayan. Barang malpas may aging gat malalim. Oh, napanan ni Chloe. Rimuarta da ka numapanagatangan. Apay ka di? Kadwa kumamang pasyar itinalpasan na proyekto apagadalan. Di siya kung ti kadwa amhani. Apay, di nakayata kadwa? Kayat ko ngamjak kayat ti nakaganggana ta kadwa no da papananta. Hindi na pananta na udi. Ada ngamin kamakama kamitin ko, hani. Iso gumana tak unay iding agawin tan. Mabit lang dadawag ko. Ala, sugbatan pa ilang arod. Tay nakbit ag sukat. Sige. Hello. Hello, kung nakakapayad di ka sumungbat, umil ka ka di. Paso panggis. Apay ngagkatawa ka? Anya ti bagam. Apay nginawagan na. Inidip lang ti cellphone na. Sino man nga tanday dyan nga, pato panggis. Kameriendan ni lulong mo amatyasa po ka. Ket, kunana, adi ka aglukloko no panawan ka dito'y indayon mo. Tapno, mairapin ko dagiti trabaho dito'y balay. Ay, kas nalan naawatan ti imbagakin kwa na ta nagkatawa. Ay, kas taman ti kunakken ka ang hilaw. Agkatawa ka. Tadi kakit agmangmangay. Ay, amo mapok. Dandanida kan pabunyagan. Iso nga, agsingsingpet ka. Ay, nagkatawa manan. Maragsakan sabat iti imbagak adandanin mabunyagan. Ang apay nga ta. Nga itiin inot apa nagdakil na.
Kat kaslawan makita kapag kaingasan da iti amana. Awan o, gapu nga ta, taubing pay. Wow! Nagpintas nga eskwelaan, honey. Adun to lakit di ti maayayo nga umay agenrol dito eh. Ta iti laksid analawa ti ground ti eskwelaan. Nakabirbirde pa iti aglawlaw. Awa nagripina. Katsikante makamo ang mga proseso kadagiti amin na masapsapo la papilis. Tapno aglukat tayo, iti na ito'y sumaruno apa nagsiserre. Wan, honey, di ka madanagan. Siyak amin ti makaam mo. Mabitlaang tadaman ang awag ko. Ang mga no ti manglukluko nga umawawag mananday ta, honey. Nimot gayang burog ti umawawag. Hello, burog! Kundi awag ka ba'y. Kumusta tinang ibaunak ka na kayo? Saan may bayan natuntunan ni Miguel Mayor? Pato abanggis. Di kay sumarta nga ginggat diyo mabirukan. Ewan, Mayor. Sige nga rodan da. Mabit lang, Mayor. Yakpay na ibaga tirantak na ibaga ka na kayo. Ang nga ta? Inawagan dak ka di itay. Iti sa bali a cellphone, Mayor. Saan? Abay, ada ka di mo timawagin ka? Ay, ada, Mayor. Gampitay damagag tinagan na. Sana simong bat aging kang inidap na cellphone na. Pato abanggis. Oray siya kada mo timawag kanya. Nga may damagag tinagan na. Nagpagaak sa nidap cellphone na. Anya? Sino nga tayo na igyay? Pato abanggis. Ay, naitag ko maglangan kini manang Alicia dagiti ginatang ko akawas para kini Angelo. Paglangan, tay manugot ni manang Alicia. Nga isulatan ti agpamarangakin regalo, kadagiti ginatgatang ko para kini Angelo. Napanan nga tada papakin, mama. Saan ko magta na nasangpatan ida dito'y balay? Uray dagiti katulong. Saan naman nga mo no sa tino tinapananda? Ha? Tatan, isudan dagiti dimtang? Oh, iha. Kunami no di ka pa idimtag dito'y balay. Itayag pa lang, mama. Anya ka de, dagiti napan mo ginatang. Ah? Ikaw Anya nga tatipa ka nga. Oh, apaya di ka mat makasungbat, iha. Anyaya tinapan mo ginatang. Pagpapintas ko, mama. Sulat na. Pato abanggis. Awan sir-sirbe ti kadot pagpapintas mo tawan madagaram ken ka. Ani, adan tula ta makasirpat iti anak ta. Ito di ka ganat. Sanak mat kiti nga ganat. Ngamlaglagi pamiha. Matangang kan. Amot, papa. Ngamawan pa iti bukabularyok iti paaram mo na mag-asawa. Aniyan. Nasaya at iha. Tapno ma-enjoy mo pa iti kinabalasang mo. Kanodan to managaram kan ka. Tanagam to kumati agpili. Saan miya kayat amirmiraot ti pag-asawam? Kayat mi, baknang ti pag-asawam. Papa, mama, mabalin ka ti. Sana day tatitupi ko tayo. Humay kayon. Mapantay ka tin iti balay. Nagpatimplak man iti Diyos ngayon naman tayo. Uray siya kat mawawa ka. Wah. Oh. Sige. Uray nyo. Mapantay baga kadagiti katulong. Oh. Dano man nalami isti kayat ko ngayon naman. Wan, papa. At naman na umawaawag kanyak. Na sino man katanday doy. Hello! Hello ko na kapayan di ka sumungbat. Anya ti masapol mo? Anya? Adda na imula abong ba dito'y balay ko?
Diyos ko, Ah. saan? Chloe! Kanda kayo katulong! Rumuar tayo dito balay, darasin nyo! Papa! Wah! Mama! Apa yan yung papaspasama? Badandanagan kayo, Mat? Rumuar tayo! Nagadupay lang sa Sa Wah! kayo din, Papa! Ah. Yan di papaspasama! Tayo ang katulong! Rumuar tayo amin! At na kanunay mula bomba dito'y balay! Darasin nyo! Naglakas na nagkupit ni Baruko ko. Pila! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Mama! Lumaban kayo! Saan kayo amatay? Papa! Pagtatan niyo pa iti agpataray! Nas ka na makadanan tayo sa ospital! Ngam, irapin mo man nga awagan ni Burog. Tamapanday niya balay. Ang mga nuan niya dinapasama kitikata ti Bombay jay. Juan, Papa! Ni, isupay kit hindi umawawag! Sungbatam kat ibagam ang mapanda ko si niya balay. Ada ako, nanang. Miguel, agyaman ang kuna iti Diyos, ta nakasangpot kamit laeng asi kakarad ka danak. Sige, sumrakan. Wala, nanang. Pasensya kayo. No itala nga sumang pretag. Ado nga mintirumbang ngayon lapas ko. No kasta, awanan ti problema iti panagbunyag to ni Anghilaw. Awanan, nanang. Tintula panangipanan kinkuana di simbahan inton kanikatlong aldaw. Mano amin ti inalam ang mga nagkankwana. Ado da, nanang. Taado da iti mangayat ngagbalin aninong kaninang. Nasaya at no kasta. Agam sa di no nga ro ti pangsa nga ilyam to kadagiti ninong kaninang ni Anghilaw. Dito'y kadi kimigaw. Saan, nanang? Kinasaritak ni Parisibyo nga ijay tulatan balay dati pakangayan ti resepsyon. Alawan baro. May mayat no ijay tumatla ang San Simon ti pangsa nga ilyam dagiti mga nakiti bunyak. Abay, di matlaw mawagan ni Burog. Ganda giti pan nakabagi tilintaga. Manyakin din tinabasama kini balay. Nag-high blood pa iti asawak gapoy ti kiktot kende rebyos na. Hello, Burog! Anya tinapasamak di mansyon. Nagbetak ka din di bomba. Mayor, false alarm tinaawat yung apam trip. Awan tinaimula abong bali ito'y mansyon. Anya? Nagsaya no kasta. Gampada ka di pa lang ita, dagiti bomb squad. Ay, Juan Mayor, awan pa iti pimanaw kadagwada. Naka-alerto pa lang dagiti kamang tibam disposal unit. Sino nga taday gagay mawag anang ibaga? Nga na imula abong balita mansyon. Mamwaklaeng paaristo ka dagos ket pa'y balod ko. Tata, alis to kayo anang arami dito kalapaw ni Panyong. Gapaw, ta nakasagana amin na materyales. Sakbay arinog yan, May. So, anapartak. Tilang nangibayag ka na kami, kat di pa nangipatakdermi ka nang iti anigay. Kamaw dyanan na. Ada mutla umayan ang makikaruba kada tayo dito kimigaw datang. Saan tayo mutla unayan ang maikawa? Wala. Agure ka. Apaya na ibayag ka, iti San Simon. Ado dagiti nasikasok tatang. Kaniti maamuan dagiti kakadwa tayo nga daak manan iti lugar da. May samay-samot ti umay makitungtungan kanya. Kaslada may iliwan nga minunay, no sumarungkar tayo ija, ibaraw. Un nga ro tatang. Ang adamanin may sa ataw iti San Simon. Nagkari at tumulong kada tayo iti panakagraryo ti daga ni Mayor Placido tatang. Asinaw. May sa politiko tatang.
ni Vice Mayor Gunigundo. Anya? Kaya't matan akalabanan ni Vice Mayor Gunigundaw ni Mayor Placido Wen tatang, ay nagsaya atay. At damot kan nabilag kan na-influensya kadwa tayo alumaban kan ni Mayor Placido. wen tatang, kat kunana. Kaya't na tayo amitingin to amin. Kaanon to nga raw ti kaya't na pa nagsasangot tayo. Inton malum no Domingo ka no, tatang. Sa dinaw, ang mga roda nagiti kakadwa tayo. Imbagak kadatuni kan amor, nga isursurda nga ibagak karagiti kakadwa tayo, tatang. Kan itisigo da pag-uumungan tayo. Sige, sapahan tayo to nga raw ti mapanigay. Magagaralak mo na sumangaw ka ni Bisi Mayor Gunigundaw. Kumusta ni Mamami, ha? Saan pa nakapot, Papa? Ngam ko na dagiti doktor, anasayatan ti kasasaan na. Nasayado kasta. Kapkapok mo ti Tarwar, tayo mawag itay ni Borog. Okay, anyap damagan, Papa. Nagbatak ka diti bagbagad, abong ba? Awan ka rumot na imula abong bay balay. Sigon iti bam squad. Agyaman ka. Awan man na imula abong ba? O ba't tinag-high bloodan ni mamam? Ay, sapay la ko, ma. Tanadaras ti panag-recover ni Mama. Nagimbag ni mamam, rumwaradagos di ospital. Kasaritak to adalapat dagiti amin nakatalunan tayo. Taapay manan, Papa. Patyak! Amay sa kadakwa dati mawag anang ibaga nga dabomba iti balay tayo. Anya? At tapan nyo nga iso na tinaggapuan ti bump dress, Papa? Anya, kadwa tayo ni Vice Mayor Gunigundaw, Matyas. Wine, dahil tati magakanyak ti manugang kao. Kunana ka daw ang nakasagana amang tulong kada tayaw. Iti pan nakaagraryo ti daga ni Mayor Placido. Ay, nagsayatan no kasta. Ay, abala yan. Saan nga tangad adala ang agumulo ti sitwasyon no makikadwa ni Vice Mayor Gunigundo iti problema tayo? Panagkunak at saan abalayan. Tasigod mo saan nga agkadutdutan da Mayor kan ti Bisay. Unang sigurado agumili ayap lakit di manan ti pungtot ni Mayor. No maamuan na akadwa tayo mo ni Vice Mayor Gunigundo. Agreeing kayo kuman, Mama. Please. At nakanita ni Papa iti sibayo. Agreeing kayo, Mama. Agar-arga ni mamam. Makapuuta niya. Mama, agreeing kayo, Mama. Agripina. Diyos ka, agyaman Mama. Sa tinatiayan ko, apay apuraw amin na makita kiti aglawlaw. Adda ka ni ti langit. Adda ka ni ti ospital na po. Intaray na kagapot na nag-hiplot ka. Placido? Biyo ka di malagip tinapasamak kada kayo, Mama. Oh, Ayuhan, palagip kon. Ada imawag iti anamulaan iti bomba ti balay tayo. nga sana po no. Awan nakita na a bomba. Iso adi ka kumaragdanag Agripina. No kasta, mangluklo ko lang na itsay nga imawag ha. Awan. Nga mamwak tubat lang no asino na yan ang loko. Ha, no mamwak, pay balod ko at dagos. Miguel, kita untoy anak mo, nakaragragsak. Amunan sa nadandanin mabunyagan. Mambunyagan tong ti puto ti karasan. Miguel, apay anapasin na ay ka itinaunag. Di ka kadi maragsakan, amabunyagan to ni ang hilaw. Saan man nanang? Maragsakan na. Apay nga ron, anapasin na ay ka.
Kwa, adalang nalagip ko. Ewan gayam, masaludsud ko man. Anyan to nga rod ti may sagana apag sasangwan tayo to kadagiti mga natitibon niya. Imbaga kini parisibyo. Agatangak di may sa abaaboy da, nanan. Isunto ti maparati amay sagana. Ngala, nasaya at nga rod no kasta. Pauray kat ti Jemot balay da sibyo ti pakaangayan to ti resepsyon. Unanan, ang isaksakbay tayo tulatan ti mapan ni Jabalayda. Tapno makapagsagana tayo. Papa, atagod nyo sa rumbang unay amamuan nyo. Anya day da. Kuna ti doktora, mabali na nanumuar ni mama di ti ospital. Nagsayalan no kasta. Ala si kasum nga rodan, ti papili sa kasapulan da gawin na yon. Okay, Papa. Sige, panawan kay pa nga rod. Mabana ko ni Jubilee Station. Mayor, Mayor, Abay, anya ti bagam tadda ka di ti ospital. kaputa, nakapatpatag unay ti ibagak kada kayo, Mayor. Da, tanya day da? Nagkita kami kinisang gunayan Corrales, Mayor. Ada na istoryana, panggap kini Vice Mayor Gunigundo. Tanya ka no day da? Kaya't nakano atulungan dagiti katalunan nyo, iti lablaban da, apan nakaagraryo, ti dagayo, Mayor. Pato panggis. Tumaod ka ni Matisara ni Bisi kat kahit nakasangduan. Mabali na kasta, Mayor. Talas term na matan, iti posisyon na. Kaya't na siguro ti lumaban, Mayor. Iso rugrugyan nanti agpabanglo kadagiti butante. Saan na mabalin? Yagi palubos ngat da mga gawit ti trono, aging kaasanak ngagtorpos, kas Mayor Burog. Ay, anya nga rod ti aramidan nyo, Mayor. Kasaritak to ni Bisi. Kat balagag, at di na kayo subukan akalabanan. No kaya't na tinatalin na ay apanagbiyak. Mikil Parauk, Apay ka rin, tatang. nagsarsarita kami kani Pasyaw. Ket naistoryana nga dadwa kabalyo na anabati ijay San Simon. Kasta ka di, tatang. Asino nga rin nang ipaaywanan na karagiti kabalyo na? Ni kano pireng akasinsin na. Ngayon ko na nga ilako na kanon dagiti kabalyo na. Anya? Datayo langan ti manggatang, tatang. Uray kat rantatamat ti gumatang iti kabalyo. Isu nga raw nga isingasing ko kumamot ken ka. Anda talangan ti manggatak. Mano nga rin ti bayad jay dua kabalyo na, tatang? Sagti 30,000 kanaw. Anya? Apay. Dadakil dayat at 30,000 ti maysa. Tadakkel na kanaw. Ken napartak da ngagtaray. O sige nga rin, tatang. Kitaan tayo to inton mapantayo ije San Simon. Kitaan tayo? No, maibagay mo't lang iti presyo nga ibagbagana. Ay, agyamanak. Nakaawid ak madlagan dito'y balay si bibiyag iha. Kunak numatay akon. Daytat pagkunan nyo, tatiyo pa'y oras, mama. Ay, wan gayam. Apay asimina ni papang mo iti dalan. Sa dino ay ati papananda ka ni Burog. Takas lang dardaras daunay. Napanday ti opisina ni Vice Mayor Gunigundo. Tapay. Anya ti mapanday baga ka ni Vice. Ada nga minsayang gusang. Akayat ni Bisi at tulungan dagiti katalunan tayo, iti lablaban da apan nakaagraryo ti daga tayo, mama. Saan kaya takasarita ni Papa? Anya? Simpergwensa. Takayat na tayo matan asang duwan ni Bisi, itilaksi na nakaad-ado tinay tulong tayo kankwana. Daytaro ti pagpungtutan unay ni Papa. So, ada jay, napantakin ni Borog. Uy, di kado pagparikutan tayo. Aywan gayam. Kumusta nga tamat ti investigasyon dagiti pulis? May panggap iti false alarm nga danay mula a bomba dito'y balay, ha?
Sigon kin ni Papa, awan ka no pa iti pakabigbigan day di ngay mawag, Mama. Blanco pa lang dagiti pulis sa gingayta. Pudno nga tati atap ni papam. Amabalin, amay sa kadagiti katalunan tayo, ti akinaramid iti da itoy. Di tay lang mo, Mama. May matmat lang, no palutputan tumat idadagiti pulis. Tabara nga da maamuanda kadakpuanda. Tatang, uray ado ti pakakumikuman tayo. Isamira tayo tulat ti agin sayo. Wen baraw. Ngam amangan no agumet tumanan niya balayan, nagdan tumanan kamuol maw. Di kay madanagan tatang. Siyak ti makamukin ni nanang. Naringat nga may, amangan noong tanak tumanay. Saan tatang? O sige, rugyan tayo ti agin sayo. Sige. Pakitaan kahit may isang exhibition. Sa pala ko maaramid munto matiti masangwanan nga aldaw. Anyang exhibition ti pakita yung tatang. Boyaan, no kasano ato maray kan lumagtuwa. Itan! Nagtigas at maray sa limagto. Iti nakangat-ngato at nagpuligos pa iti iri. Tatang! Kasano naramid yung tigas day? Maramid mo tiyan yaman na banag, Miguel. Nulakit di taporsigido ka. No kinabaalan nyo ngayon naramid. Kabaalak to mo, tatang. Kasta man ti kunaken ka. Tinatin, nakat na dalo, bakit daga? Talaga nga adupay ti rumba nga sorsorwam. Ti panangpatid ko kin ka, kat may nga adal. Adi ka agkumpiyansa iti kalaban mo. Nga uray no imamaw nakaslakarnero kin ka. Anya? Anda na iti agin susukon, no amo na nga awanan ti laban da. Ngam no makakita da iti napinta sa gundaway, tumukkaw dan nakaslaulag. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Pato apanggis. Mayor, aping embarsak yung matanti flower best nila misanyo. Gapo tamakapong tuta ko na iburog. Ay, anya nga men tinagsaritaan nyo kinibi si Mayor. Guni-gundo, Mayor. Tanasabat ko tayo sa maragak dito yung opisina yaw. Kat nakamuragrag. Kunana at disidido ka no amang kalaban kanya kiti kina Mayor. Tagturpos mo tan kas bise. Ay, insingasing nyo kuma. Asang gunian latan ti pagtarayan na, Mayor. Ensingasing ko, kanimbagak pa'y asya timang finance ti panagkandidato na akonsyal ngam di na kayat. Agambisyon na mga gawit ti trono kas Mayor. Ay, delikado kayo, Mayor. Tasipod sinarurak ni Bisi Mayor ti politika. At di pa'y pulos na baba. Tanapintas latat ti record na. Pato abanggis, yagi palubos ang maagaw na ti trono. No kasapulan nagaburak iti kwarta nagiti botante tapno siyak ti botos na aramidak burog. Ay, no ado ti kwartayo. Kat sigurado ng insaganaan na kaimat ni Bisi Mayor. Kat, kun ti pa'y may sa apakaabakan nyo kinkwana. Kat, asidag kini gobernador. Uray pa'y! Sana ka mabutang. At do ti pamuspusan tapno siyak ti mangabak. Ay, anya dagita apamuspusan ako na ayo, Mayor. Pato apanggis. Ladingitak. Ngam saan ko pa'y amay baga bro. Miguel, inton Domingo ti panakabunyag ni Angelo. At madlaw ko akasla simingputan ti anak mo. Saan na sangit a sangit? Nga ta, nanang? Wan, hindi ka nakaluklukaw. Sangit a sangit.
Ngam idi natulagan ti panagpabunyag tayo ken kuana. Ket sinming putal. Kastay. Wen, kaya't namat siguro na maibilang nga anak ni Apo Jaws. Anya? Puto ti karasay. May bilang to ng anak niya Apo Diyos nung mabunyag. Barok! Apay tata. Ada ka di magayo? Ngala, agsarsarita kay pailaang nga agkatugangan. Inak man agkuping kadagiti linabaa. Una pala yan. Anya ka di bagayo, tatan? Kunan ni Pasyaw, nga itaylatan alaan ni San Simon nang itilaklako na kadata akabalyo na. Anya? Una nga, awan mo't pa'y umanay ako tatayo apang gatang tatang. Mabalilat ta kanumat nga oray agbalanseta. Iso ngayon talatan alaan, tapno ada pagsaksakan ta, no mapantay di San Simon. O sige nga ro tatang. Hintay nga ro dalaan. Dakkel ti may tulong kada tayo dagi jay akabalyo. Tadi mo't makadanon ti anyaman na klase ti lugan dito eh. Why? Amarantan tumutang ti mang sarongkar ni Bisi Mayor Gunigundaw. Uwan tatang. Tabarang ad-adda ang mapapigsa ti pakinakam tayo amang ilaban iti panakagraryo ti dagada Mayor Placido. Nasaysaya at sa nga raw no pakaamuan tanto pa yan nagiti kakadwata. Makisango tayo aminan ni Bisi. Uwan tatang. Mayat day taas singasing yun. Tanoan nyaman ti baga ni Bisi. Kat manggantay amin. Ani, apa yan nagsangpot ang manan ti uminom? Nagbalin kan samat na bartag. Bayan naglang Agripina, di nagbiyangan. Manuksawak nga minis o akad ko tagbartag. Anya ti pagluksawam. Pinayabak ni Vice Mayor iti opisina. Dinamag ko na niya ti agpaiso. Kat lumaban to kano kas Mayor. Anya nga rin ti kunana. Kinumpirma na ko kingkwana kat labanan na kano. Anya, simbergwensa. Di nalapang panunutan nga adun dagiti na itultulong tayo kenkwana. Kalpasan na, labanan na ka. Ambisyoso mo't dayjay. Himbagak paya na konsyal kulatan. Ngam, di nakit din kayat. Talaga nga ambisyoso. Gapo siguro, tadi pa'y naababak. Gat arapaap na ti mga agaw ti posisyon ko. Ngam jaki palubo sa Agripina. Saklat na ti Mayor, aging ga iti di malpas ti may katlo at termino. Awan na pulos ni mintis ko. Napunta, tagiti talo, embitin ko alan. Talaga nga sintado ako na pumaltog. Joey, Ni mama, may dito pagpraktisan. itay saan ka makita iti balay? Amuklatan nga da ka manan ditoy. Aglaloy di mangag ko dagiti kanal buong. Awanan ti mintis ko, mama. Napunta, dagiti talo alat ang embitin ko. Talaga nga sintado ako na pumaltog. Imala ka talaga kanipapang mo mahilig iti paltong. May mayat lang, namo tayo akalbitan tigatilyo, mama. Aglalo kat, adulat ta dagiti tumaod, akabusor. Agyaman kami kada kayo kakabsat. Tay may kay amin dito pagtangan ni Bisi Mayor. Inayaban na kayo dito, oy. Kayat may amang ganyo mo. Noan niya nagiti iba ka kada tayo ti Bisay. May papaan iti ilamlaban tayo apan nakaagraryo ti daga ni Mayor. Ni, aguli magkayon kakabsat. Umayan dito ni Bisi. Kat dinggantay ko ma, dagiti amin nga ibagana. Mayor. Adya man ti bagam. Ay, imawag Nicolas Mayor. Kat imbaga na nga adda dagiti katalunan nyo iti balay da Bisi Mayor. Andya, pato apanggis. Tanya tirantad iti balay ti Bisi Mayor.
Ay, dakkel ti atap ko. Pinaayaban ni BC dagiti katalunan nyo iti balay da, Mayor. Tanya di banggap na. Sugsugan na dagiti katalunak tapno kalabanan dakkas to. Ay, mabali na kasta, Mayor. Personal matan ako na yun ni BC. Iti ikukontra na kada kayo. Ha! Mapilitanak ang mga ramid iti addang kontra keng kuana. No siya ak ti kalabanan na. Talaga natare dagito akabalyo, tatang. Natulok na. Uray din no ti pangiturungan tayo kadakwada. Uray to'y kabalyaw. Natulok man. Un gayam. Kunam itaya panaganam ti kabalyaw. Ada ka din napanunot mo, anagan na. Addan tatang. Limbas. Dahita ti panagan ko kinkwana. No adanagan ti kabalyaw. Adamot kanyak. Katanya mo ti panagan niyo, tatang. Panaganak mag iti labang. Oh. Napintas anagan, tatang. Talabang mo ti kabalyoyo. Awan gayam. Adu tinaragsakan akakadwa tayo kadagiti imbagbaga ni BC Mayor gonigondo tatang. Wain baraw. Napapigsa ti pakinakam da alumaban iti mayor. Gapaw kanibi si mayor. Sige, danggayan nagnuminom, aging gay ti dita mabarteg, borog. Juan Mayor. Saan na mabalin? Ang maagaw ni BC Mayor ti trono. Abusta, no iso ti sumublat ti posisyon nyo. Kat agibos mo tandag iti nararagsak nga aldaw yung Mayor. Bagag! Adyak ipalobos. Ay, hanya nga rod ti aramidin nyo, Mayor. No kasapulan, ang maiwalin ni titalan ko tapno natalgidak lata, aramidag burog. Anya. Ngam saan ada kayo, ti mangipatungpal no kas pangarikan. Ay, asino nga rod ti kayat yo amang ipatungpal, Mayor. Nagado a hard killer, burog. Ay, sa bagay, Mayor. May mayat numang tangdana kiti mang batay ken kuana. No saan lat tangag babawi amang kalaban kaniya, malas na burog. Mama, sigurado nga iti panang meeting ni BC kadagiti katalunan tayo. Kat ad-addamanan anang papigsa ti pakinakam da alumaban kada tayo. Di ka madanagan, iha. Tako na ni Papam, nga isumat ti sumublat amang meeting kadagiti katalunan tayo. Masaya at lukas na. Tapno mabalaagan na ida. Ayun kaya, Mama. Naamwakon ti aldaw apan nakabunyag ti anak day di Amira kan Miguel. Anya ko mano na amuam. Kaya't ko ti mapantuma ti simbaan, Mama. Simperkwensa. Tay tuloy mo ka di nga anak kan iti bunyag dayjay nga ubing. Saan, Mama? Kaya't ko lang amay matangan matipan nakabunyag na. Nga oray sa anak aninak. Wano imbitado iti day chapas kan. Mala! No kayat mo amasaksyan ti pan nakabunyag dayjay nga ubing. Mapankan to. Gamdi mo latan ibagbagakan ni Papam. Kasigurado adi nakapalubusan no maamuan na. Yaman kami, kadagiti tulong. Awan na nyaman na kakadwa. Ta sino kumapay tagtitinulong? No saan na da tayo? Agyaman kami kitdia. Ta dito'y mat kimigaw tinapili yo asinang bayan. Mayat, makapagdadanggay tayo man ang kakadwa. Ure adda tayo dito'y. Ammumi anabatilat tati puso ken panunot yo ije San Simon. Akas kada kami. Puno na ito. Ikararag tayo kinapo Diyos. Tasapay la kuma. Tamapasublitay tumatlang dagiti daga at tinaltalon tayo itinabayan. Kumusta ti pinaramid ko king kay di kalman, burog? Ay, ayos at Mayor. Napakaamwak amin ang dagiti katalunan nyo.
Hinton malam kat isunton ti panag-uumuda iti lugar ng pagayo apag mitingan nyo kadakwada. Nasaya ato kasta. Iti panagsursur ko kadag iti katalunan nyo, Mayor. Kat nadlaw ko akas laad da panagbutang da sumango kada kayo inton malam. Amo da nga da kabuteng da nga ramid da. Iso ako na makaslaga magda sumango kaniya. Ngam sana mabalin akabuteng da. Ay, anyang arod ti ammoyo, apangalay ay, ti panagamagda kada kayo, Mayor. At da na panunod ko. Kadamok amapukaw ti buteng da. Anya, Mayor. Kayat ko arigalwan ida iti abastuda burog. Anya. Ay, wenyo ita. Kasta ka di, Mayor. Kasta nga ron. Bareng numapaindan to na makimiting kinibis, Mayor. Kad. Amo kasyag ton tikay kayat da. Ay, ala. Nasaya at tinapanunot yo, Mayor. Ngam nasaysaya at kumapay. No ada kwarta nga itadyo pa'y kadakwada. Andi Ay, word, Mayor. Ay, tapno adan pangnamnamaan nyo kadakwada. Ada kayo tumanan ti ibutos da inton eleksyon. Awan ang mabayag pa iti eleksyon, burog. Ay, nasaysaya at nurugyan nyo itan ti agmula, Mayor. Tapno adan tumatlaang ti apitan nyo. Anyati ko ng Placido. Igata nga iti abasto dagiti katalunan tayo, kan ikampay ida iti kwartada. Naibagak lang aro den Agripina uli tembay. Wan. Tapat dasit man ngay aywan nida. Baring nasamsama ingem ti aramidek apanang butbuteng kadakwada. Simperkwensa. Adun tinaipapay tayo akinasayat kadakwadahan ngam kaskas dila tamat akal kalabanan da tayo. Iswasay sayagam laang ti kwartam no ikam ida iti abastuda. Agripina, kaano pa'y akuntrana? Ha! Kaya't kung ipakita ka na kwada ang nasaya at tayo. One, ipakitak ang nasaya at tayo ng mitidayjay abisi mayor Godi Kundo. Itay nagsasarita kami kada pasyaw, panyong, kansibyaw. Unada, kaya't da kanumat ni maadaan iti paltaw. Anya? Umapal da iti nakita da akaadda ti paltugmaw. So kaya't da kanumat ti gumatang, tapno andamat pang salaknib da iti bagida. O sige, tatang. Kasaritak to tigim matangak iti paltog ko. Saan? Diyo armasan da paso kan dagiti kakadwana, Miguel. Oh, nanang. Ha? Adda nga awan ti kinatanan, no adda dagiti ikutan nyo anabibilag nga armas. Abalayan. May mayat no darmas mi amin. Tapno saan da tayo abasta may kuspel dagiti kalaban. Saan kayo a pulis wenno militar, tapno agikot kayo iti anyaman a klase ti paltog abalayan. Iso adiyo kumaarmasan dagiti kakadwayaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Mama? Anya dagi dyan ang kadaddoan na isupot-supot ag groceries nga da iti sanas? At di manan may kan iti relief? Adda, iha. Asino dagi ti may kan, mama? Kan awan mat kalamidad. Tapno mangtad manan ti ayuda ni papa. Dagiti katalunan tayo ti pagpaayan dayjay nga ayuda nga day ti salas, iha. Anya? Apay nga ikan ni papa iti ayuda. Kagurgurada ni papa. Ikan nakit di idan. Day tangarot ti pagbusurak ken ni papam. Ngam kuna na apadasan na kano nga ay aywan ida.
Tabarang no mabainda kanun amang kontra ken kuana. Anya? Ay, awan lat amokon, mama. At day lablaban dagiti katalunan tayo. Isa pa nagkunak. Uray gaburan idan ni papa iti ayuda. Wano kwarta. Kalapanan dan tulat na ni papa. Narigat nga isuro ni papang mo iha. No anya ti pangadang na. Saanen ang mabalusingsi. Tatang, Kumusta ti pagnam? Ang nakadimot lang magatang tayo apal taong iti amaamom adilar. adda tatang. Ken agkakabilig pa'y dagiti kasangsangpet nga armas nga impakita kanyak ni Bruno. Tila problema. Nangingina dagiti nga armas. Kasano nga ron na makagatang kami iti armas mi kadapasyaw. No nangina mo takunam. Dahil nga ron ti parikot tatang. Tauray ilako tayon sa amin dagiti dingun tayo. Saan latang umanay apang gatang nyo karag tinakita nga armas alako ni Bruno? Ay, awan ang araw. Saan kami latang na makagatang? Ang adamo kapag patulungan tayo tatang. Bareng no kayat na tayo atulungan iti pinansyal kasapulan tayo. Asinaw, tinamnamaam ang makatulong ka na tayo. Ni Vice Mayor tatang. Anya? Wen tatang. Kunahan mo't idi. Ano kasapulan tayo titulong? Umasilig tayo lang kinkwana. Ibaga tayo ti problema tayo kinkwana. Wan man. Intay to nga ron kadapasyo inton malam. Bareng andan to paltugmen inton mabunyagan ni Angelaw. Agyamanak! Tapinatgan nyo ti awis ko nga agmi-meeting tayo kakadwa. Ay, Nadamag ko! Ti panang meeting kada kayo ni Vice Mayor. Anya dagitimbagbagana na kada kayo. at apay na pa uli mag kayo. Idinto ta nakariwawa kayo itay. Di pa'y nagsaw ni Mayor. Sumbatan nyo ti saludsod na. Ulitan! Ti saludsod ko. Anya timbagbaga ni Vice Mayor kada kayo. Sumungbat kayo. Diyo kuman urayan nga agpungtot ni Mayor kada kayaw. Ayat na kam kano atulungan hapo Mayor. Anya klasya tulong ting karina kada kayo. At apay manan anapauli mag kayo. Karina kadi at tulungan na kayo. Itilablaban nyo apan nakaagraryo ti kami. Iso kadi ti meeting na kada kayo. Sumungbat kayo. Pato apanggis. Araramatin na kayo lang. Tapno agsisina ti dalan tayo. Siya kya mo yo. Kat di kay kumagamdan ti mapankan kuwana. Ni Mayor ti kasaya atanan at tao anakita ken nakapulapol ko. Ngam kasla nakadakdakas kada kayo. Gapo kadag iti sumagmamano at tao amang sabsabidong iti panunot yo. May saritan da Miguel ken Matias. Apakairamanan da Pasyo, Panyong ken Sibyo. Sa makiraman pa ni Vice Mayor. Noan nyaman dagiti imbagbaga dagiti atat tao. Kat di kay kumapasugsugan kadakwada. Tapno mailiklik kayo iti problema. Kas kinuna ni Burog. Nasaysayaat no didak konkontraen. Iso nga iti dayto iya pa nag-umong tayo. At damanan regalo kada kayo. Kakadwa! Ibabayo ni Tilukan dagiti sagot ko kadagiti katalunak. Makita yo? Hinggatangan kayo, iti abastuyo. Kana dapay pasurod na kwarta. Gamlaglagi pa nyo. Siyakto man ang tibutos yo. Ay, nalawag ka di tinanggagyaw kini Mayor. Alan, inkay mangalan ka dagiti na ibabang nga abastuyo. Agtignay kayon.
Oh, apay nga wantag tignay. Para kada kayo nagijaya na ibaba. Ket adda pa'y nakasubri a kwarta iti unag ditunggal supo. Alan, agtignay kayon. Napandan burog. Napartak mo't lagayang winunalaka mo't lagay mapapasuksukan. Mayor. Nay, apay nagmulagat kay tidakal. Mayor. Linabsan damot dagiti na ibaba sagot yung kadakwada. Nagdirdiritso na nagtalaw. Arya, sinalbag. Wan ngagpaiso. Awan pulos pimidot kadagiti na ibaba nakasupot. Hoy! Agsubli kayo! Ato pa'y ti kayat ko nga ipagkakala kayo. Ay, sanda na nang kaso, Mayor. Di na pa'y pulos ti malyawad. Patwa panggis. Talaga pagpungpung tutunda ka. Pa'y nga inasot kan inkasayo ti paltog yung Mayor. Makapungtuta ko na'y burog. Salbag. Pa'y Mayor. Saan kayo? Patwa panggis. Permiti butang dagiti katalunan nyo. Tataray na. Miguel, papanan nyo kini abalayan na nakarbuat ka, Mark. Kwa, nanang. Ibagayo ti papanan nyo. Tapno jak mat madandanagan unay amabatbati dito'y balay. Mapan kami di balay da bisi mayor, nanang. Anya tiin kay ibaga kini Bisi Mayor. Inka magpatulong. No kasano ang makagatang dagiti kakadwami iti bukod damot apaltog nanang. Anya? Talaga adisidido damat ama addaan iti paltaw. Una nang, ngamtidakos na. Saan nga umanay iti kwartada? Isungayin ka magpatulong kinibisi. Hay sus. Saan akasla ay ayam ti kayat yu agatangan, Miguel? Kat amangan no tiin kay pagpatulungan ako nayo. Kat isuntumat laang timang patiliw kada kayaw. Saan to amaramid ni Bisi Mayor ti mangisagmak kada kami nanan? Tanasingad una yung ti panagkakadwami. Ipalpalagip ko laang baro. Nadagsen ti dusa ti asino man nga agikot iti paltog nga awan lisensyana. Amok deta, nanang. Tada dagiti gagayem ko anatili ken nabalo den. Gapo iti panagikot da iti awan lisensya na apalton. Ngamtay ko nakon. Saan ama aramid ni Bisi Mayor ti mangisagmak kada kami? Honey, apay nga insubli yung at nagiti ginatgatang yung abasto para ka nagiti katalunan tayo. Saan daging dala? Anya, tapay kumadi da kayat ti ayuda. Kan tunggal supot adapay nakasubre a kwarta. Diya mo, no nagbain dalaan. When no nasugsugan ida ni Bisi Mayor, adida umawat iti anyaman na tulong nga gapo kanya. Simbergwensa. Nukas tamad bilang. Saan da kan abigbigan nga apuda? Anya ko ba? Makamuda iti biyagda. Miguel, ibaba mo nagiti nakasako nga armas. Ta isirek mo ni Tibalay. Mabayag pa'y adumanon da pasyaw ta nagnagnada. Uwan tatang. Oops. Nadagsan na. Miguel, abalayan. At akay mitgaya man. Dagiti talo akakadwayo, ayanda. Naunuli da ta nagnagnada nga main. Anya nga roday ta nakasakaw. Akwa, nanang. Sige, ipakitam ka ni nanang mo, baraw. Uwan tatang. Anya aya tinagyanday ta asakaw. Dahito yun, nanang. Kitaan niyo. Paltog ti nakasakaw. Uy, nabalayan. Kada amin ang armas may kada pasyaw.
Kasano anagatang yu dagita apaltaw gabalayan? Saan mi aginatang dagita? No di ket inted kada kami ni Vice Mayor dagiti apaltawg. Aniya? Wananan, rantami ko mati umutang iti kwarta kini Bese. Ngam idi na ibagami apaltog ti pangusaran mi. Di na kam pinautangan. Ngam kit di, nang tedlatan iti armas mi. Aniya? Ay napo, agnerbiyosa ka makakita ka dagita nga agkakabilag nga armas. Saan nga tang ad-adaitan amay sagmat tayo? Gapok ka dagita apaltaw. Saan nanang? Kundi kay kumaagbuteng ang makakita ka dagito apaltog. Tamani po dita. Awit milatan dagito apaltog iti sadino man apapanan mi. Sana mabalingag tultuloy di pa ng brainwash ni Vice Mayor kadagiti katalunan tayo. Mapanak kiti balay da. Kat kasarita kiti nalapan. Anya? Ay saan iha? Saan ka ama pa ni ti balay da bise? Tama nga niya ti aramidan na ken ka. Di kay kadiagdanag. Kabawila kasalakniban ti bagi. Bayamon, kan saan asika ti rumbeng amang salangat ken ni bise? Sino nga ron? Ni papam ti makisarita ken kuana. Saan kan arumaman? Tama nga no ad-adala ang arumuswa ti dakdakkel a problema. Kakadwa, amok ngagdadamo kayo ang makaigam iti paltog. Ngam babaen iti determinasyon nyo ang makasurusuro akas kanyak. Nadaras kay lang ang makasurusuro. Dagijay alata nga imbitin ko ti pagsursuruan nyo. O sige, ikasayon dagiti gamyo apaltog. Sikati umuna, panyong. Patangkenam ti takyag mo. Ket sirigem ana imbag ti punteriyaem. Bumilangak iti talo. Maysa, dua, talo. Nenek, abalay. Naku, ma'am. Naibatamatan ti basong igamam. Nakigtutak iti naglibang nga balayan. Iso anay batak ti basaw. Nervyosa ka gaya mo talaga. Nalaka ka ang makikigto. Dagiti kakadwa tayo tinagpaputawk. Agprak-praktis da apumaltawg. Apay ngamin at arigagayan nyo ti makasursuro apumalto ga balayan. Kas lamit ladan isagsaganaan nyo agubat. Saan tayo nga mau? Noon niya ti mapasama kiti masangwanan. Ang mga nadan tukit di pa kaipasungal ngalan tayo pagad. Iso nga agsursuro kami mo't apumaltaog. Hello, Pugot. Giyaman ang tasinong bata madlang dawag ko. Siyempre, umawag akit din nawan na patag ngay bagak. Kaya't kung agkita tayo iti rest house ko in Don Miguel. Napugtuam. At damanan misyon mo ngay paramid ko ka. Awandanag dadakkel titad ko agong gunam. Pugot. Sige karudan. Inton bigat. One. Bye. Ani, kamadlagayap dito'y beranda. Rabiin, umaikan, intan maturog. Umuna ka ladhan sa anak pa yung makaturog. Apay, di mo ka di may turturugan, ti kinatangkan ti ulo, nagiti katalunan tayo? Marurud ako na ikanakwada. Natangkan una yan, ti panagul-ulo daga po takadwadan ni Besi Mayor. Nagbalinan asiit itidalan mo na itchay abisi, Placido. Wan nga rod, ngam Jackie Palopos. Jackie Palopos ang maagaw na ti trono, kas Mayor ti Ili a San Simon. Apay adi ka pa na panaturog. Rabihin. Saanak pa'y ang makaturog, anak. Anya ka dito pampanunutan niyo? Inton maminsan abigaten, ti paano nakabunyag na ang hilaw. Kasla awan ti anyaman na kan ka.
Taim pampamay sa matan ti mong sursuro kadagiti kakadwa mapumaltog. Nanang, para iti siguridad tayo ti panang surusurok kada panyong, pasyo kan sibyo a pumaltog. Isa maawatan da ko man. Kumakit, asikaswang pailaan ti umadanin a panagbunyag ti anak mo barawk. Nakasagana amin ang nanang. Amo yung mat nga iso ti inasikasok idi napanak idi San Simon. Ngala, nasaya at no kasta. Ket sa paila ko ma, kaawan to nga rod ti aberya ti panakabunyag na ang hilaw. Awan nanang. O sige, umay kayo kit din tayo maturog. Ni, mayatan ti turog na ang hilo itindayon na. Nalawan, ngam alaam ti anak mo iti indayon na. Tapadasem mamat akaidda a maturog. Tapno marik na namat ti bara ti pamatag mo kenkwana. Wen nanang. O sige, inakalanan itindayon na. Kilata, nagangin iti ng kalamlamis. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gaputa sana ko na nakaturog idi rabi, tatang. Tapay. Panagkunak. Nagparik na ni Amira kanya, tatang. Anya? Wen tatang. Idi alahat ko man ang hilo itindayon na. Kilat alim mamis ti angin. Sa kilat ang nalagip ko dahi di Amira. Par matamlang na ita, baraw. Jak amo tatang. Idi maturugak. Jak matan maliklikan na di mang panunot kini Amira. No, nagparik naman ngagpaisaw, mabalay na kailo na mo't anak yaw. Mabalin siguro tatang. Ngamin, intun bigatan ti panakabunyag ni Angelo. Why? Kat siguradaw, naragsak to ti pasken tayo. Daadan to amay nang ti kakadwa tayo aman nalaw. Wen tatang. Ken umay to kano pa'y dumaraay ni Vice Mayor. Tada kano manen importante nga ibagana kada tayo amin. Sigurado mariribukan mo't ita ti mayaor. Taam muna kadwa tayon ti bisay. Lakit di tatang. Kat itatadamat politiko akadwa tayo. Saan matay basta mairoruman itan ni Mayor? Mayor, Anya ti madamag, burog. nadamag ko apabunyagan kanon ni Miguel. Yay anak da, kaday di Amira, Mayor. Atwa panggis. Anya ko malukas ta. Anya ko matpakibiyang at napabunyagan na ti anak da. Ay, dito'y San Simon. Ti pakabunyagan na kano, Mayor. Anya. Nagkula. Iso damag ko, Mayor. Kat iti balay dala kay Sibyo. Ti pakaangayan ti daya kalpasan ti bunyag. Dumapaw damanan dito San Simon. Ay, isaan nyo ang mapawilan ida, Mayor. Tauray da kayo ti agturay. Kat awan matlintag amang ipawil adidan bumaddak dito'y ili tayo. Ngam amuyo kade ti makabadtrip o nayadamag, Mayor. Anya dayda. Dumaray to kano ni Vice Mayor. Iti bunyagan ti pakaangayan ti resepsyon, Mayor. Saan na mabalin? Sigurado nga agbitlan to manan ni Bisi kadagiti tattao yo, Mayor. Salbag. Patwa banggis. Tanyag tumanan ti bagana. Tiyan mo na siguro kat papanglun na tinagan na kadagiti tao. Ngem padaksil na borog. Ay, lakit di, Mayor. Tadang arod ambisyon na amang laban kada kayaw.
Patua panggis kunagmet asang nababalin. Ay, anya ti aramidin yung arod, Mayor. Madamag mong tulatan wanya ti mabasamak iti dayta nga aldaw. Nanang, darasan niyo asukatan ni Anghelo at mapantayon. At dapat dagasan tayo. Sakbay ang mapantay di simbahan na pakaangayan ti bunyag. Wag, aguray di ay. Apay, sa dino pa iti papanantaya, baraw. Kwa, tatang, dumagas tayo pa iti tanom ni Amira. Tayo naknutlay bagakin kwa na. Ti pa nakabunyag ni Anghelo. Hindi mo't naparpar matami di rabin, aya. Apay, mapantayo pala iti. Tatang, Sa bagay, saan mo't kaya adakas no dumagas tayo pa nga umunang agpaisaw iti tanom na di Amira. Hello, Pugod. Agsagana kan tay tangal daw ti panang ipatungpal mo iti nagsaritaan da. Well, iti mismo asimbaan napakaangayan ti bunyag. Ijay nga isayangkat mo ti plano ta. May mayat no iti simbaan tapno makigtot to amin na tumaray ti bunyag. Awan danag. Nakasaganan ti kwartang itenkukin ka akasukat ti serbisyom. Wan, ngamlaglagi pa madyak kayat amabulilya so ti misyon mo. Wan, dakal di pa nagtalagkukin ka. Isuasi ka manan ti pinili. Ariklato! Di palpalagip ko tapno linayam anaimbag dagiti garaw mo. Amira, di magas kami dito tanong. Pakayat ko nga ibagakin ka. Apabunyaga ko ni Anghelo. Apo nga ti kinaayop king kaidi ni Mayor Placido. Katulitak dagari. Nagtalinaid apalimot ti pudno akin a tao to'y anak mo. Akas ti panagtalinaid mati na italin nga agura iti barfong ko. No saan ko man na magunod ti justisya itinapasamak mo iti. Kati anak muntong timang tuntun iti justisya aparakit ka. Palayan, ayabamon ni Miguel sa pumanaw tayo dito kampusan tayo, tanay aldawain. Ang mga numatiktikanan na iti agururay ang mga nakitibunyag. Wan nga rod abalayan. Kunana itay amabiit tayo lang dito yung kampusan tayo. Ang dandanin may nga oras tayo dito. Ayabam nga roden ating tayaon. Miguel, intayon, kat ang mga numatiktikanan nga agururay ni Apo Padi amang bunyag iti anak mo. Burog, ada pa pananta? Ay, sa dino, senyorita. Ibagak, ngam di mo ibagbakin ni Papa, ha? Tas sigurado ang kontra na lakit di papananta no maaman na. Sa dino ka diti, papanan tayo, senyorita. Ijay simba napakabunyagan ni Anghelo nga anak ni Miguel. Anya? Oh, apa na pangulagat ka? Di nakadikait ako yogan, ha? Ay, kuha, senyorita. Sigurado nga agungat lakit din ni Mayor numapantayo jay. Amok! Isungarot ako nagkankadi mo ibagbakin ni Papati Papananta. Kat nagsalad son, ibaga mamapantay jay mo. Tadamapan ko gatangan, ha? Ay, mabuti nga agulbod kini Mayor, senyorita. Siya ti makamukan ka, Burog. Saan to amamuan ni Papa no sa dino ti Papananta? Okay? Ay, ningarod mamangyo, senyorita. Di mo panunutan ni Mama.
Tagkinawatan kami matlata ka na yun. Nukasta, amuna, ti papanan nyo, senyorita. Wan, si papalubas ka niya. Isungawan pagdanagam. Hala, yung kakatirwaran sa ilugan. Gundawayan tatikawan pa lang ni Papa dito'y balay. Sige, senyorita. Pato abanggis. Apay nga tadi matlo umawagan ni Pugot no anyan tinapasama kiti simpaan. Apakabunyagan ti anak ni Miguel. Nakita na nga tan tagin lalay nga si Mayor. Pato abanggis manan. Matagtakan ako na mangururay. Ni Pugot. Isumot tayo mawawag. Hello, Pugod! Kumusta ang sitwasyon dito simbahan ngayon mo? Ano niya? Madama pa lang demonyag? Pato abanggis? Sana na itatikayan ko amamuan di kitagin lalay nga si Mayor. Di kahit kong ipadamag mo. Nasayaan no'y may matlang. Sige. Aguray kay tinapintas sa gundaway Pugot. Kat numakitam kan mawayam. Paltugamon. Miguel, kita untoy anak mo. Sipot itay nabunyagan kat katawa. Napalalo tiragsak na. Uwan nga ron, nanan. Gapaw ta maibilang mo na may sa kadagati anak ti Diyos. Iso ang naragsak. Kakabsat, intayo amin ije balay da Sibyo. Tayo jeti pakaangayan ti daya. Miguel, libisi. Ibagambot kan ko na nga may ijibalay da Sibyo. Uwan tatan. Sige, mapanak iti ayan na. Ibagakin ko na. Ni Bisi Mayo. Iso dyan na paltugan tatang. Medyo tinang paltog. Timaray ang nagpalaog. Kamatan da tatang. Napanan ni Burog, tada papanan mi Agripina. Kwa, ada na pananda kini Chloe, honey. Napananda? Inawis dyan anak mo, mapanday jay mall. Ada ka nugatangan na. Pagak. Awagam ta sumagpadan. Ada importante papanan mi kini Burog. Uwan, honey. Sige, mabit lang nga ron tayo nakalagi cellphone ko naka-charge. Padwa bang dis. Kunak meditay kini Burog di pumanaw tanda papanan mi nga mo. Salbag. Ito na ito ay umawawag. Hello, Burog. Ada kay kadipay lang kan Chloe di tamol? Mayor, saan nga itimulti ayan may kini senyorita? Kat? No iso timbaga ti asawa ka na panalyaw? Ay, saan, Mayor? Nudigat. Adda kami dito'y simbahan. Anak kabunyagan ti anak ni Miguel. Ano? Patwa bangkes. Apay nga da kayo dita. Kanimbagakin kay tay. Adi ka pumanaw tadda pa pananda. Ay, pinilit lang ni senyorita nga imay dito'y simbahan, Mayor. Agal kayon! Darasin nyo, tamang ano kagulo nila. Ay, nalpasan na nagkagulo, Mayor. Andiat ti kayat mo asawan? Napaltugan ni Vice Mayor, Mayor. Na ba? Natay ka di Burog? Ay, intaray da iti ospital, Mayor. Kat tinang paltog kan kuara. Ay,
salamat dagiti agkatugangan Amatyas ken Miguel Mayor. Pato pangkes! Miguel, di mo unay patarayan to'y motorsiklo a binulod mo. Taamangan no madisgrasya ka. Saan, tatang? Basta kumput kayo lang kanyak. Nakaadayon tinakamotorsiklo aganman. Kamatun talata, tatang. Uray sa dino ti papanana. No ada paltog na. Adamot paltog tayo. Paltugak no masit ganta, tatang. Najayan, makita tan. Masit ganta mo't lang, tatang. Saklatan ti mang paspasarak amang paltog ken kwa na barok. Ti panagmanehom ti asikaswem. O sige, tatang. Ngam siguraduan nyo ang mapuntaan nyo. Baring mapunta. Sige, patarayan pa'y basay tapno maasikan ta. Uwan, tatang. Dahita. Impultang konti si Linador. Paltogak ti loko. Di umat napuntaan, tatang. Ngam nakigtot. Kat ni, nagdiwar ti motorsiklo na. May dong parang ti motorsiklo na. Miguel, napakaruan to'y ganman iti pan nakadisgrasya na. Mayat-mayat no matayag, tapno maksayan manan nagiti dakes araw. Tatang, nasaysayat no agbyag to'y ganman. Iti kasta, mamuan tayo no asino tinangbilin ken kwa na apaltugan na ni Bisi Mayor. Sa bagay, Iso ngay mawag kadagos iti ambulansya. Bareng makalasat mo't laan. nga tabisay, kumusta mo't tanti kasasad na? Sapay la kuma. Tanay danon dati biyag na iti ospital, tatang. Kat makalasat mo't laan. Diyos ka, anya nagituyo na mapaspasamak. Pato apanggis. Apaya pinalubusam ti anak mo na panigya simbaan. Kasano no na iramraman na napaltugan ni di pan nakapaltog ni Besi Mayor. Diyak mat kaya tapalubusan. Nagpilit matlatahan. Naimbaglangan na nagkuyog daki ni Burog. Nala, baring no dandanida itan ka ni Burog. Sobrang ti kinatangkan ti ulo di anak ta Agripina. Iso amasapul ng kakitiliksyon na. Ani, kita isudan dagi jadimtang at danti anak ta. Agsagana kanya kita. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Apaya pinalubusam ti nagtanging matindar iti bunyag. Kasano no na iramraman na napaltugan, iti pan nakapaltog ni Besi. Diyak mat kaya tapalubusan idihani. Kamamo mat ti kinatangkan ti ulo di anak mo. Sana may sursuro. Sumangbad lang, tekak iti pagnakman na. Placido, adan tilugan ti anak ta. Isun di nagsardang iti arubayan. Aguray ka man, makabiro kay takloy. Sinvergwensa, di mo padpadasan adangran ti anak ta, Placido. Tano mintras asinaktam, siyak ti makalaban mo. Ano ya? Iso nagbali na natangkan ti ulo ti anak mo. Gapoy ti panangis ispal mo kengkwana. Pado apanggis. Mama, agap-apo kayo kani? Ay, kuha, iha. Ay na, kaskay man na ubingan ako nak. Mabit lang, tama pa nakagpatimplay ti nakalamlami sa Diyos. Tauminom tayo, tabarang masabsaban ti pudot ti ulo nyo. Anya, kayat mulat ta, asaktan ti anak ta, Placido. Rumuharak malangan. Amangan nudyak magapagtepal. Addan dagiti inawagak a pulis nga may mangbantay iti lalaki anang paltog kini Vice Mayor.
No saan mi kumakinamat itay kinitatang. Sigurado ang nakalibas. Kan imbag ta saan napunta ang tigan man iti panangipaspasarak ni tatang anong paltog. Ken ko ana. Iti kasta. Di kam ko man nagproblema ita. Miguel, Barok, Apay tatang? dito'y matgayam ng ospital kinangitarayan damot ko ni Bisi Mayor. Anya? Sa di nung nga ro kwarto ti ayan na tatang. Inakman mo't kitaan. Iti room 54 ka raw. Ngam bantay sarado na iti pulis na naggapu iti provincial command. Mayat no addan dagiti mang bambantay kin kwa na pulis tatang. Uray ti ganman ngayon taray tayo dito ospital. Bantay sarado mo't dagiti pulis. Sa apela kumaa, ka makalasat nga agpadpad na da Bisi Mayor kan tiganman. Agkararag kayo kinahapon Diyos tatang. Baring no maispalda mo't laang kin patay. Awan gayam. Imawag ka niya kita ni Silvio. Anya timbaga na. Nalpas ka din ti padaya. Gapo iti napasamag. Basit lang ang tinapan anang anak iti resepsyon tatang. Nag-aawid na ka no. Gapo iti nalaos abuteng da. Dabalayan ka nagiti kakadwa tayo. Itay kanumat ng kapangandan. Nag-aawid na kanumat ng iti kimigaw tatang. Ala, nasayat mat no nagawid dan. Wen tatang. Katuray na tayo. Agawid tayo tumaten. Sikapay lang ti agawid. Ta makipagbantayak mat ka ni Bisi. Unang adamot ti pamilyanan amang bambantay tatang. Kan adapay dagiti pulis. Impamatmat ni Bisi ti kinasayat na kadatayaw. Itatakasapulan na ti panarabay. Masapol nga agsakripisyo tayo mat. Wen nga ro tatang. No isuti ko na yo. Agbati ka pa ilang ron. Sikapay lang ti agawid iji kimigaw. Wah, rugrugi akong ti agrambak. Iti pan nakapaltog ni Bisi. Sapay la kumata sana na makalasa iti pan nakapaltog na. Naimbaga damag, tinakadanon ka niya. Adi pala nagsupliti po na. Mayor, Abay, kanya ti damag takas taunay daras mo kay masinag. Damanan good news, Mayor. Kanya man na itadamag, natay ka din ti Bisi Mayor. Isu ka di tinangig mo iti radyo ng ipadamag mo kanyak. Ay, saan, Mayor? Pato apangkis. Kanya nga ruday takadamag akong nam. Ay, nadisgrasya ka no, ti gunman. Gapo iti panangkamat dala kay Matias kan Miguel, Mayor. Kat adda ita ito ospital aban bantayan dagiti pulis. Ano niya? Dahil dati ko naman napinta sa damag buraga. Uwan, Mayor. Ta sigurado ano makalasat dahi agganman. Kat ikanta na lakit di ti mastermind. Salbaga! Oops. Aping atinanog dak, Mayor. Apay, amom ka din wasino ti mastermind. Ni karkararag mo may booking. Sino, Mayor? Siyak! Siyak, tinangtangdam. Itipimaltog kini Bisi Mayor. Mayor. Kunak matkinggay di. Nga daramidik nga dang kontra iti dayay Bisi Mayor. Ha? Sorry, Mayor. Kunak lano saan ada kayo tinanggapuan tibilin amang patay kini Vice Mayor, Mayor. Delikado ak no makalasat dayagan man. Isu nga ingkerwar di lugan na mapantay di hideout. Tagplano tayo kadagiti kakadwa tayo. Nuan niya tinasayaat ang maaramid. Apay asiksikat si Simbang Part, Miguel. Gaputa nagbati pa lang ni tatang di ospital nanang. Kaya't nakano pa lang ti makipagbantay kini Bisi. Anya? Ay, sus. Nasa isaya at kumano Simbang Patmatan. Ang mga nusurutan dagiti managdakdakes ni Bisi kat ituloy da apatayan. Mabuting da nga tamot ka namang surot kin ko na di ospital nanang.
Ta nakabantay mo lagi ti pulis. Kan, ingkatanga kiti silpon ni tatang. Tapno makapagtinawag kami. Amo na nga ron nga usaran, Barok. Sinursurwak nanan. May samot lang ti pindutin na no daw mawag. Ay, Kurt, igatangan nagtumot ta susurwan nagtumot. O sige nanan. Bayan niyo. Igatangan kay tumot iti silpon niyo. Uray day tayo nalakalaan, Barok. Win nanan. Kut mayat nga agpaiso. No ada silpon tayo amin. Agulimak kayo. Agulimak. Tada na patag unay nga ibaga kada tayo ni Mayor. Dakal di problema. Isungay may kami kan burog. Tapno makapagbelano tayo na niya tinasaya at karamidan tayo. Anya ti marikot yung mayor. Tipan na kay tara iti ospital, titinang danak ka ng paltog kinigoni-gondo. Anya, da kayo ti mastermind mayor. Wan! Siya tinang mandar apatayin dati si Mayor. Ngamdak sang gasa, tay ti panangkamat na Matias ken Miguel, iti day jay agan man. Na disgrasya, isungay panday di ospital. Nasaysaad ko man ano na tayo mayor. Awan ko mati problema, nunatay. Tirikat na si Bibiyag. Anya nga ro, ti kayo di wa mapasamak mayor. Kaya't ko asakbay ng subliti po at nipugot. Mauluyan na namatay. Mapan kayo di ospital kat agpamarang kayo a doktor. Ganda kayo mat adaldoma. Siputan nyo, noan niya dagiti sumarunon to ang mapasabak. Mama, napanandaborog kin ni Papa. Diyan mo, tadi damat imbagano sa dino ti papananday tay rimuarda. Napanda nga tayo di ospital anang itarayanda kin ni Bisi. Panagkunakat adayo asarong karan ni papam, ti Bisi. Tadi damat tan agkat kadwa. Iti ospital nga ayan ni Bisi. Katiso maglagayam tinangitarayanda itigan man idinadisgrasya, Mama. Delikado lang ta ni Bisi na makapuot ti kriminal. Kuna ni papam nga doon tinakabantay a pulis kadakwa ng agpadpada iha. Isuasan nga tamatan nga agpagad ni Bisi. No apama na makapuot ti ganman. Asino nga tati mastermind, Mama? Awan ti makaamo iha. Takunada nga adu dagiti kakunkontra ni Bisi. Kaya tamamuan ti asawa ken ti anak ko siya ti mastermind. Di ba nakapaltog ni Bisi? Burog. Iso kaemem ti bibig mo. Nalawag. Ay, uwan, Mayor. Sabay la kumatag baligi dagiti imbaunta ang mapanadya ospital ang manguloy kinipugod. Tanon nakapuot. Pilitan lakit di apagpudnuan dagiti pulis. Madadalakid di tinapintas a reputasyon nyo kadagiti tattao, Mayor. No agkutak ti hard killer ada kayo ti mastermind ti panakapaltog ni Bisi. Nukas na bilang di mapasama kawan sa baling aking basol no saan na Miguel ken Matias. Tay suda tinang kamat kinipugot. Talaga asit latay ti dalan nyo dagiti adwa, Mayor. Ngamaddan to aldaw na kaniyak dagiti adwa burog. Ibagayo lang, Mayor. Ta ing kami ano penan akas laog sa dagiti adwa. Saan ba ya panawan? Ngem mapunuan ako ni tiar aramiden da. Amangan nusyak tupay na mismo timang tonton kadakwada. Kumusta nga tan ni Bisi? No amukla kumamot ka at cellphone ka. Awagak ko man ni abalayan babaen iti cellphone ti anak ko. Agriring to'y nakacharge a cellphone ni Miguel. Ay, Miguel! Miguel Baraw, kada umawawag iti cellphone mo. Agriring! Wala nang. Hello?
Kulak no nagriro akitayan iti number a pininpindaw. Di mo ba't nasumbatan adagos ti awag ko baraw? Naka-charge ngamin to yung cellphone ko itay tatang. Sa adak itay itiruar. Iso adyak na sungbatan na dagos ti awag yun. Apay ngayon mawag kayo. Mangig ka man iti pagsukatak dito yung ospital baraw, tanay. Nang dudan si padaw. Sanak pa nga na nagdigaw sa tawan mo't pagsukatak. Wen tatang, mangyaga kiti arwatan nyo. Angam kumusta ni Bessie? Kuna ti doktor, a critical pa lang ti kasasaad na. Oo na yun. Katingarod ganman. Kumusta mo ten? Kuna ti doktor na, ang nalasat na ti critical na kasasaad na. Kahit mabalain nga yaman nga oras, makapuutan. Napintas day ta adamag tatang. Tano makapuot. Sigurado apagdamagan mo ten nagiti pulis. No asino tinang mandar kinkwana apatayon na ti Bessie. Apay adi kay matal na. Kas kaila di makaanak apusa. Sumardin ka burog tama nga no disnugan ka. Ah, Madandanaga nga rod. anya. Ne, itaman pa ilang amang ko kada kayo. Amadanagan kayo, Mayor. Amang nga no makapuot ni Pugot. Ket may bagana kadag iti pulis, asyak ti mastermind, iti pan nakapaltog ni Gunigundo. Mayor. Ah, Saan kay ko mga agbalin a nervyoso? ma. Noadda ko man naamuan dagiti pulis iti dayay apugot. Kat agda ko mamutten imay a pulis dito'y mansyon. Sa bagay, pudno mat kitita ko na ama. Sino mo dahil ting umawa? Timaysa ka dagiti bound tayo hospital to umawawag burog. Adala ka din na patag nga ibagana kada kayo, Mayor. Aguli magkatasubanak. Hello! Kumusta kayon ka dagiti kakadwam dita hospital? Adya, naingat ti siguridad ni Bogot? Wah, pato apanggis. Ikarigatan nyo ti makastrag itayan na. Adya, huli teman. Nakapuutan ni Pugot? Wah, saan nababalin? No kasapulan apatayin nyo agraman dagiti pulis abantay. Haramitin nyo. Tapno mapatayo laan ti target nyo. Mama? Papanan man na ni Papa. Diyan ka mo ihatag dardaras mo tari mo. Di namat imbaga no sa dino ti papanan na. Nyamatan ni Papa. Ibaga na kumamad no sa dino ti papanan na. Tanon di tayo mapasangpat. Amo tayo kumatipang birukan tayo kankwana. Day tangarot ti Jack magustuhan nga aramid na iha. Tano nakalagip a pumanaw latan na di na ibaga no sa dino ti papanan na. Ang mga napanmat kiti di hospital, anak kay tarayan da bisi kantigan man. Anya nga to na mapanak mati jay mama. Anya, ay saan iha? Di ka mapmapan. Saan mo mata sigurado na ijay tinapanan ni papam? Uray saan nga jay na pa ni Papa. Okay lang mama. Tama pan kumat kita no niya ti kasasaad ni bisi. Dito'y kalatan balay iha. Saan ka narumwan? Nagbayagan ni Miguel. Makadigdigo sa ka. Awan mo't pagsukata. Ay, inak man pala kitaan ti garman iti silid nga yan na. Turay ta amamudak mo't tinang iti pulis amang bambantay kan kuana. Ha? Nagtipin na ito dito ospital. Ha? Agtatarayan na iti tatao. Delikado. Agda nakastrag nga agpatay. Inak aglingag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Dagiti pulis nga bambantay ti silingayan ti head killer. Pinalpaltugan ng tarmado ang lalaki. Nabuwakan ng iti tao dito ospital. Delikado. Agsapo laki ti paglingadak. Napuntaan ti takyat ko. Tambis lang. Dagiti pulis amang bambantay ti bisi. Isuna ti marayat anang panat ka dagiti managdakdakas. Ay, awanan pulis gagbambantay ti silingayan ti hard killer. Saan na may kasaw? Gapo ka dagiti nakastre ka managdakdakas diti ospital. Inakitayan na, tamangan maglipas. Ha? At nakadanon iti ayan ti hard killer. Kat pinaturungan na ti paltog. Kung tarak! Naibatan ti paltog na. Apo pulis! Umay kayo dito! Apo pulis! Ayaw manigit pulis mo! Binagsulnak! Search and clear the area! Move! Matay ako, Miguel. Saan kayo ang matay, Tatang? Doktor! Tulong! Maamukan. Ilaban tayo. Tatang! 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 Apay nga da kayon burog. Nalpas ka din ti misyon nyo. Nga mapay nga awan da uta kan dagiti kakadwa ng imununa anapan ni ospital. May sarang tinakalasat kadakwa da mayor. Nila Ingo. Aniya, pato abanggis. Kat ni garud pugot akang runa na misyon nyo, natay ka di lang. Ay, saan mayor? Tasigon iti istorya ni Ingo akakaiso na nakalasat. Oh, Paltugan kumaidin ni Kirat ni Pugot. Ngam, apag isumat adim tang kanon nila kay Matyas. Kinugtaran na isa na ipurwak ti paltog na. pato abanggis. Lakay, nukasta. Ni Matyas tinang isalakan gan ni Pugot. Agsubli kayo iti ospital, taing kay patayon ni Matyas. Ay, natayan mayor. Ta idi na ipurwak ti paltog ni Kirat. Kat inasot na ti imo ko na. Sana imbagsol kini Matyas mayor. Nasaya, dunaksayan ti siik iti dalan ko, burog. Nga mapaya ko naman ni Inggulaan di nakalasat. Ni Kirat, anang padsok kini Matyas, ayan na. Natay matlaang mayor. Ta pinaltugan dagiti pulis kalpasan anakos bo nila kay Matyas. Gapo iti panakabagkong na. Pato abanggis. Ginandat may mati si Marquete Hospital mayor. Ngam, dimteng dagiti nakad ado abak up dagiti pulis nga aggapo iti provincial command. Kasanuharodan ni Pugot, burog. Ay kararagyulaangan mayor. Kasapay kumatag butang ni Pugot amang ikanta ada kayo ti mastermind ti pan nakapaltog ni Bisi Mayor. Ay nga tama dagdanagan. Ay na. Nagbayag mo't ngaminin ni Miguel anapan niya ospital. Barang no dandanitan. Nanang! Nanang! Ni Miguel, isuday ta sumungad gagtartaray. Nanang! Nanang! Apay barok, anya ti napasabat? Awanan, Nanang! Awanan! Anya ti awanan? Ikadi kabalyaw nga imbatim iti kalsada. Saan na isulti ko nakawanan, Nanang? Anya nga rulan ako. Ni Tatang! Tiabalan niyo! Natayon! Anya? Apay, anya ti napasamat ka ni abalayan. Apay, anatay ako nam. Nanang, ada nakastra ka managdakdakas iti ospital. Amang uloy, amang patay kumaiti ng paltog kini Bisi Mayor. Kat nairamraman ni Tatang, binagkong na. Anya?
Ay, Diyos ko, ang nadagituyan ama paspasamak itibiyag tayo, Miguel. Malaman, apay ngawan maglangan da burukin ni Papa. Wen nga rod iha. Uray kuma, no amo tamat no sa dino tinapalanda. Awagan niyo ni Papa. Kadamagan niyo no sa dino ti ayandakin ni Burog. Itay pa'y nga awagak idakan ni Burog. Gamdi da sumungsungbat. Wano, napanda nga tayo di ospital? Awan sadyay ni Papam. Imawag itay ni Hepe kat damdamagan na ni Papam. Anya? Adda itay di ospital ni Hepe. Gapo iti napasamak nga engkwentro. Mayor, mga lumapalaw-anan nyo ta ginaw. Ani ang mapalawaanan. Basit na ito'y. Mga saan tayo makaawit iti mansyon, Mayor. Di nagman pala kasarita burog no mininumak. Tamaburi-burak. Gapo iti mapaspasamak. May amon tataog-taog itangad ko. Ay, tinaugan nyo man ti baso yun. Kunak mo't ngay tangad ko, ti butilya. Taob tabaso asasawam. Saan ka nga ganat? Ay, Numakawawid kan umunakan. Di ka makawawat iti sao. ay, At naiwanak pailaan. wala. Ang mga nusikat ti pangibuntonak ni pugdot ko. Ah, Palaw! ay, sige, Mayor. Anya itan ti planom anak. Iawid mo ka di dito'y kibnigaw ti bangkay ni Abalaya. Wano, ijay latan San Simon amay masayag kan maitabong. Jack pa mo, nanan. Ngam ko na dagiti kakabagyan na. Ano mabalin kat ijay latan San Simon, amay masayag kan maitabon. Anya? Uwan ang kagurgura unay ni Mayor Placido ni Abalayan. Kat ang mga no di na palubusan nga iti masakupan na nga ili ti pakaytabunan na. Para kanyan. Nasaysayat nga ijay San Simon ti pakaitabunan na, nanan. Tamayaba iti tanong day di amira nga anak na. Ngala, no iso ti pangadeng mo, kat sikat ti masurot anak ka. Winanan. Kat, ano san tayo latan ti mapan ijay San Simon? Tad-ado tayo amang lamay iti bangkay ni tatan. Nung ijay ti pakay masayagan na. Ha, inay, ti cellphone mo barok, agong unay. Ni mo't Edmond ti umawawag nanan. Sino nga Edmond? Ti baro ni Manong Kilyo nanan. Isu ti kinasaritak amang bantay kinitatang iti funerarya. Apakabalsamuan ti bangkay ni tatang. Ngala, sumbatam nga rudan. Taama nga no ada kasapulan na itipan nakabalsa mo ti bangkay na Abalayan. Hello Edmond. Anya? Umaya kun dita San Simon, time may dagiti pulis at taga-provincial command dita funerarya. Birbiro kandak. Apay ka no? Anya? Ada angayon da press conference kat kayat da nga umatindara? Narik na kon ti ingal tinainom ko. Apay, ngagkabakabak pay laang. Gapot pan nakapaay dagiti tao. Anang patay iti dayya pugot. Mayor, Ma! Mayor, Nagkakamalan. delikadon, Mayor. Kunya ti delikado. Ay, nangagdagiti kakadwa tayo iti radyo. Nga adda kanu angayan a press conference ni Provincial Director Inton Malam, Mayor. Tapay. Anya ti kayat da amapasamak when maamuan dagiti kamang demiya. Ay, ti panangibaga kanu ni Pugot. No asino tinangbandar kin kuana. Apatayan na ni Bisi Mayor. Pato apangkis. Awan,
Saan lata sumungpat? Mama? Sino tiwawagan nyo? Ni Papam, iha. Agriring mat ti cellphone na, saan mat asumungbat? Ay, hagpadadakin ni Burong. Awawagak mat. Agriring lang ti cellphone nang di na matsungsongbatan. Diyos ko, ang mga nuadanda ka sana pasamak ka na kuwada, iha. Awan mat nga ta, Mama. Mapan ko ibaga ka nagiti gwardya. Tama pandabiro ka nida. Sanan? Sumangpat na tulatan kin ni Burong. Manggayam, di ka dinangag ti damag itay iti radyo? Saan? Tadyak pa'y nasangot tinagdangag. Apay ka di, iha. At nangag ko itay damag itay agparparadyo ni Mang Kanor a hardinero tayo. Anya tinangag mo? At ka maangay a press conference inton malam iti provincial command, Mama. Tagsaw ka nun ti high killer anang paltog kin ni BC. Anya? Kat, asino ti imbaga ti mastermind iti pan nakapaltog ni BC, iha? Dito ti urayan ita dagiti umini. Isuwag dingig tayo tumanmat iti press conference inton malam. Mabit lang, iha. Agriring ti cellphone ko. Sino ti umawawag? Ni papangmod ti umawawag, iha. Hello, Placido? Di na ka masagsagaan kan Burog. Tagpalamiis kang pailaeng, Agripina. Sakam to agawid, dita mansyon. Anya nga agpalamis nga ipagpagamhani. Saan ka mawatan? Awan na dupaya sa lunsod. Imawag tabangan kit dinwatan danagan kayo. Itay kami pa'y ang madagdanagan. Tapi manaw kayo dito'y balay. Adiyo imbaga ano sa dino ti papanan nyo. Pato apangkis. Awan rumpa nga pagdanagan nyo, Agripina. Amom ka din tinapasama kidya ospital. Apanang raut na giti armado ang lalaki. Tapno patayan da kumati naka-confine a hired killer anang paltog ka ni Busy. Siya ti mayor, karamin na mapaspasama kiti pagturayak. Amok, Agripina. Sumampat kayo nga rudan ka ni Burug. Hinton bigatan ti sangpat mi. Di ka kadi maganatan. Mailiw ka manan na kunak. Sige, bye! Ang yaman ak iti panang pasangbayo iti bangkay ni tatang dito pakarso tayo. Aman nalon kakadwa. Dito'y kaday na may masayag taban-bantayan tayo, Miguel. Wen, ngaminton malam kat umatindarak iti press conference. Time puno ka nun tinang paltog kinibisi mayor. Tinang mandar ken ko ana. Anya. Iso akayat dakmet nga umatindar. Taposible ka no aday di nakapatay kin ni tatang iti ospital. Ket tao met lang tinasao a mastermind. Katurugan ni mayor, bro. Wan. Indumog na ni tilamisaan nga ayan na. Kapoy tinalaos abartak na. Ay kat bantayan nyo ti amo tayo kakadwa. Wen, bro. Uray anya ti mapaspasamak. Kat salak ni bantayo ti amo tayo. Nga ison tinagbalin apan nakadyos tayo. Kuna ti anak ko, aday to'y ti pintutak no agkiring to'y cellphone. Napintas mat gayam to'y cellphone aginatang idi ni Miguel. Ngayon regalo na kiniabalayan. Ang kaputan na tayo matan, kan intendan kanyak, tanong. At takanumat te usarag. At uning. Ay, nukas ta, at umaw-awa. Ay, pintutat katsong batak. Hello? Hello, nanang. Amoy yung matgaya man, ano ti pindutan nyo, nagring tinted ko asilpon nyo. Ay, gaputa, tinanda anak nga husto, tiinsurom kanyak apindutak, no aguni ti cellphone anak kao. Agyaman ak, nanang. Ay, anya ka diti ibagam ta imawag ka. Kan sa di numatlaang abalay tinakay masayagan ni abalayan. Naimasayag iti pakarsumi aman nalo, nanang. Ta dito'y tayo alamayan, aging ga iti panakaitabon na.
Ala, nasayaat nga rod no kasta anak ko. Kahit, ado kayo nga rod amang bambantay itakin ko ana? Ado da mang bambantay itay pumanawa kidjay nanang. Ayan mo nga rod ita. Ada akon dito'y kampo nanang. Tamaramdama kat marugyanon ti press conference ni Provincial Director. Ipakita nga ta dagiti pulis ti maatap a kriminal kadagiti agiwarwarnak barok. Isumati ko na ti may sa pulis anak kasarsarita kitay nanang. Ay, asino nga tati ituduna? Mamuantay to nanang. Apaman nga agsaw ti maatap a kriminal iti sangwanan nagiti agiwarwarnak. O sige nanang. Kasta bye. Bye. Sige nga rodan anak ko, bye. Chloe, mapanamiha ta nakarubot ka mat. Tinawagak ti gayam ko may sa pulis, mama. Kat kunak, kakayat ko mati umatendar iti ang hayan da a press conference. Anya? Takayat ko mat amasaksyan. Ti panagpod no ti pimaltog no asino tinamandar kan kuana tapno papayan na ni Bisi. Saan ka na mapaniha? Imbagan ti gayam ko a pulis ti tarigagay ko kinipili. Kat pinatgan na ka no mati dawat ko, mama. Isa please, tidak kumamatan lapdan, mama. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nagarukid din a reporter ti umay mga cover iti ibungan nagdayjay apugot. Asino nga tati ito doon na mastermind iti panang paltog na kinibisi? Miguel? Ni Senyorita Chloe. Damot iti kampo. Nakaumay ka mat, Miguel? Apay? Nagpresenta ka mat na reporter? Katumay ka ag-observe? Saan, Senyorita? Imayak. Tainawis dak nga umay agdengeg iti ibulgar ti kriminal. No asino ti apo na. Asino nga tangagpaiso ti ito doon na ang mastermind? Iti panang paltog na kinipisi. Mamuantay to. Apaman ngagso, Senyorita. Tay dyan ti pimaltog. Napanan nagtugo iti lamisan nga yan ti microphone. Mamuantay itan. No asino ti mastermind. Agsaritan ni Provincial Director. Asino nga tati ito no ti pimaltog anang bilin kan kuana. Tapno paltugan na ni Bisi. Maamwak to apaman na sumangpat ti anak ko. Ngay matindar iti press conference. Magriring ti cellphone ko. Sino nga tamat na ito nga umawawag? Nimat gaya burog. Hello, burog. Ay, senyora, naituragan ni Mayor. Kapoy tinalaos abartag na. Kat amangan no, bigat kami to na makaawit dita mansyon. Simpergwensa. Sa dino ti ayan yo? Ay, kwa madam. Apay adi ka agsao. Sa dino ti ayan yo ka ni Placido. Initip na ti cellphone na. Nalubat nga ta. Iso adinan na sumbatan ti damdamag kan kwa na. Mama! Mama! Ay, Chloe. Mama! May ngagsangsangit adimtang. Anya tinapasamak kan kwa na. Agsaw ka, iha. Matitilang akon kagiti sa imbak mo. Anya tinapasamak iti natin darama press conference. Abay ngagsangsangit ka si Mangpet. Ni Papa, Mama! Ni Papa! Apay ni Papam. Kau-awag lang itay ni Burog. Kat kuna na anak katurog kano ka po itinalaw sa bartak niya. Isutin to doon na mastermind iti pan nakapaltog ni Bisi Mayor Gonigondo, Mama! Anya? Saan? Anya ti kunam Miguel, ni Mayor Placido ti mastermind. Nanang. Anya ti rason, taapay nga imbilin na ti pan nakapapatay ni Bisay. Gapo siguro iti panang ibagbagan ni Bisi. Alumaban tumot a para mayor inton umay a panagpipili nanay. Ta umanay ka di day ta arason anak ko.
Siguro kat gapo pa yan iti bulgar apa ng tultulong kada tayo aman nalo ni Bisi. Gapo iti panakagraryo ti dagada mayor, nanang. Nakarami din ni Mayor ti sakit ti ulo na. Wen nanang, kat ko na ni pugot, anak kasagana kanong agbalin asaksi, tapno mabalod lang ni mayor. Apay akaguranan ti amo na. Gapo iti panangisikat da iti biyag na, idi adda iti ospital nanang. Aywan gayam. Kunak man no nakaro ti pan nakadisgrasya na. Agam kinabaalan na mo tinagsao asim mango kadagiti reporter. Wen nanang, ngam ituloy na pa ti panagpaimbag na. Mayor, agreeing kayo. Tapno maamuan nyo tinda ka sa damag anang ko iti radyo. Mayor, agreeing kayon, Mayor. Kat delikado kayon, Mayor. Dinakman na singain nanyat mapaspasama kaya bro. Mayor, ibuki radyo kumadagiti matayo. At dadakas adamag arumbang amaamuan nyo. Nyat ito damag ako ng burog makatutulog. Ay, agiyaman na. Nagmulagat kayo matlangan, Mayor. Makaturog ak burog. Isang bagamon no niya na ito. Dakas at damag ng bagbagam. Napasama ka te pagbutbut nga nyo, Mayor. Nagpudnon ni Pugot, Mayor. Anya. Wan, Mayor. Kat da kayo ti intudo na mastermind. Iti pan nakapaltog ni Bisi, Mayor. Nanang, apay asangit ng hilo. Amang ano mabisin. Naibus ka rin ti ginatang ko idi agatas na. Adupay, intimpla ako ni tigatas na. Di namot kayat. Amang ano agsakit ti tiyan na. Saan mo't siguro? Inaapok, sumardeng kang aminon ni madanagan ni tatang mong. Sumardeng kan, taintay to kitaan ti bangkay ni lulong mo Matyas. Nagsardengan ngagsangit. Iti panangibagayo ngayon kay kitaan tin kamasayag alulong na. Uwan baraw, isot pagsangsangitan na siguro. Takayat namat makita, ti bangkay ti lulo na. O sige nanang, hintay to ije San Simon. Tapno makita yung matibangkay ni tatang. Mama, asino ti awagan nyo? Ni Burog, iha. Anya ti bagayo kan pa na? Ibagak adida pa'y laagaw awid kan ni papam dito'y balay. Aging gaad di marisot tinay pabasol kan ni papang mo. Anya? Inaktoy di ospital nga ayan ti pimaltog kat kasaritak. Mama, bantay sarado dagiti pulis ti pimaltog kinibisi. Kat na mga no di da kay palubusan ama kasidigan kwa na. Sanak matada ka sa tao, tapno paritan dak ang makisarita. Anya ka diya talaga ti ibagayo iti dayjay apugot. No maikan kayo ti guntaway ang makasangoy mama. No palubusan dak dagiti pulis abantay na. Dua kam laeng agsarita, iti dayjay apugot. Kat ibagak nga ikak iti milyones. No lakit tita ibabawi na, dagiti imbagbaga na kontra ka ni papang mo. Anya? Pasuksukan nyo dayjay apugot? Lukas na! Mamati kayo kadagiti amin ngayon bagbagana, mama. Lupod no man wano saan dagiti imbagbaga na. May mayat no pasuksukak latan. Barang umanugot abaliktadan na dagiti amin nga insa sa una. Agyaman na kiti kape, Burog. Abaya di nagriniing itay di pa'y nakalnek dinit. Rabiin, narabyanak dito'y hideout. Apay, at dapay laran tayong agawi di gay mansyon, Mayor. Anyakit nga rodan, saan mo ta mabali na dyak agawid? Ken, sana mabali na dyak sumre kiti munisipyo intong bigat. Ay, Mayor, nadadalan tinagan nyo. Ah, Kat amangan wanted kayo itan.
Anya ti salsalita ang borog. Sa inyo ka di malagip ti imbagak kada kayo. Idi si Dubartak kayo, Mayor. Apay, at ang katimbagam kanya, rining na kade. Ay, wan, Mayor. Na, Kat nakamulagat kayo matidi. Imbagak ti dakas adamag kada kayo. patwa pangkas. Anya na itadaga sa damag. Ay, napasama kan ti pagbutbut nga nyo, Mayor. Ha? Naibagan ni Pugot. Ada kayo ti mastermind. Iti pan nakapaltog ni Bisi Mayor. At, anya, patwa pangkas. Ada inangay apris conference itay malam ti provincial commander Mayor. Ha? Kat insango da kadagiti reporter ni Pugot. Kat anya timbangan ni Pugot kadagiti reporter. Ay, imbaga na. Ada kayo ti mastermind. Pan nakapaltog ni Bisi Mayor. Patwa pangkas. Makapungtutang! Hindi pa nang dadal na yapo ko titi reputasyon ko kas mayor borog. Mayor. Agpaiso ka di ti imbaga ni Pugot Mayor. Patwa bangkis damagang bailam. Diyos. Lukas tagat agpaiso Mayor. Mabalin nga libak ko. Nagitimbag bagaday jay ang tao. Ay, anya nga rot ita ti plano yo Mayor. Agawin ta na di malsyon. Tasyak mo ti mga nga iti press conference in Turbigat. Ibagak akinaulbud amin. Nagitimbag baga na di apugot. Mawatam. Saan ka nang sobay? Agawin Nanan. Datan ni tatang. Matmatan niyo tinakapimpiman na bangkay na. Ay, balayan. Apay ang pinanawan na kambatan. Ada kami tayo ti apo ko tatam no may nakakita na balayan. Ni, agsangit mo to ng hilo, nanang. Marit na naman tila dinye, di pupusa yung tilulo na. O sige. Dito'y kayo pailangan nga ron sibay tilong ng nanang. Tayo nakman makisarsarita karagiti pada tayo aman nalon. Ngayon may mut na kilamay. Ada nagsabing alugan iti arubayan barok. Ni, timot asawa ni Vice Mayor Gonigondo ti dingtang nanang. Umaymot makilamay. Ay, susapa. Nagadukit din na bodyguard na. Mabait lang nanang. Tayo naksabten nida. Mama, adda kay matlagayam diti biranda. Rabin, hintay maturugan. Umuna kalata na maturog iha. Saan pa'y nga umapay kanyak ni Ridap? Pampanunutan nyo kadipay lang ti parikot asang sangwan ita ni Papa? Problema tayo amin, iha. Talaga nga ta nga iso ti mastermind iti pan nakapaltog ni Bisi Mayor, Mama. Nadadaan tinapintas nga imahe ni Papam kadagiti tao. Gapo iti daing chay apugot. Isardeng tayo pa lang nga pagsaritaan day tapanag. Hintay kiti maturugan. Ada nagsardeng alugan iti arubayan, iha. Timutlugan ni Papa. Iso jay dimtang. No kasta, nagawid damat lang ka ni Borog. Iso dandagi jay, Mama. Nasaya tunay tasim magpandan. Makasaritak matlaang itinalapat ni Papa. Saan mat anak bayag ni Madam Lucila dito'y minatayan? Gapo tamapan naman ang bantayan ni BCG Hospital nanang. So asaan na nagbayag? Indagas dalang titulong da karateo. Anya? Ada inted ti asawa ni Bisi Mayor at tulong baraw? Una na. Adto nakasubri pa lang. Kwarta? Una nang 100,000 namin dito Bareng umanay apang gasto tayo kinitatan. Aging gaama idulin ti bangkay na.
Nagsaya at kitin ni Madam Lucila. Talaga na saya at daadwa kinibisi nanang. Kat kunana ano kasapulan tayo titulong. Umasidig tayo lang karakwada. Awang kinagpaiso na dagiting bagbaga na niya apugot Agripina. Honey, di mon ilibak. Tanya ko mati maghanap da jay apugot no padaksen na ka iti imatang dagiti tao. Pato abanggis. Mamati ka dagiting bagbaga na niya tao. Am-amo ka, Placido. Oh, si Mang Petak dito'y balay, takayat ko ano mag-anti-problema. Nga madagdikan mo't gapo ka dagiti magbagam. Placido, saan nga ang angaw itada ito'y arimso a problema tayo? Amo! Isu si Mang Petak. Tainton bigat. Siyak matiyag pa press conference. Ibaga, apat padaksin laklang da jay apugot. Nawaya ka nga preskon, honey. Tawan pa'y matwarrant of arrest mo. Ngam ti saludsod. Ada nga tamamati kadagiti ibagam iti preskon. Pato abanggis. Tapay kumangawan mamati kanya ka Agripina. Mala, sapay laho mga rod, tamapamatim ti si bubukal nga ili ti San Simon. Nga inosente ka kadagiti ipapabasol da ken ka. Agyaman kami kada kayo, kakabsat. Ta nakipagpatpat nagkay manen nga may nakipagbantay. Awan sa baling at ditinoro na sana na tayo. Agyaman kami. Ang agawid kami paila ang kini Miguel jay kimigaw. Umay kam tumanan inton malam. Well, salad. Nanang, dakay pa lang kadapan yung Sibyo ken pasyo ti agawid di kimigaw. Agbatiak pa lang dito San Simon. Ha? Ne, itaapay barok. Umay tantumanan inton malam. Nadamag ko. Nga damot angayon ni Mayor a press conference itabigat nanang. Kat kayat ko nga urayan no anya dagiti ibatan na asarita. May papan ka dagiti may pagpabasol ken kuana. Ingka kadi iti pakaangayan na. Saan nanay? Tamok anapudot latta ti ulo kanyak ni Mayor. Nga maday baon ko ang mapanagdengeg. Isunto ti pakamuak no anya dagiti ibagana mo't iti presko. Papa, adon dagiti reporter iti rungar. Nasayat no kasta. Nga masag tular umwar. Inton nakaplastar amin ang dagiti ramramit dagiti reporter. Nakadagdag sen unay dayto itaasang sangwen yung aligasyon kontra kada kayo, Papa. Tinadala namin pinsan day apugot tinapintas sa reputasyon nyo. Huwag nga roda. Ani, nakasaganan na kiti reporter. Nakaplastar amin ang aramidda. Mabalin mon ang mapanilawlawag ti may pagpabasol kan ka. Sige. Mapanak nga rodan ideyanda. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ay, ako lima kayaw. Agsaon ni Mayor. Tapnosong bata na amin dagiti kayat yo asalod-sodan itaken kuana. Umuna iti amin. Agyaman akin ni Apo Diyos. Tainikan nakmanan iti karadkad ko nabigatan. Italaan ang mga nagyaman ka iti Diyos, Mayor. Pato banggis. Tauray ka ni Dayta banag at nadlaw yo. Ani, di mo kaming dakdakamatan tinagan ni Apo. Taan mo ti amin asaan ka religyoso. Kundi mo amo ti Apo Diyos tadi ka makinismisa. Bagad na ti kastoy. Awan lat di makabas-basulan. Mayor, mabalin ka din ti agsaludsot? Sige. Rugian yun kag saludsot na di ka doon niya lagi di magbagayo. Anya ti makunayo iti pagpabasol da kada kayo? Awan! Kinapod no amin dagiti aligasyon kanyak na jay a tao. Saan ko nga ba mo na jay apugot? Anang paltog iti bisi mayor. Oh, anya pa iti kahit yung adamagan?
President, inlibak ni Mayor dagiti alegasyon kontra ken kuana. Natural lang nga ilibak na. Ngam di kay madanagan. Ta itay in-interview ti may sa reporter ni Provincial Director. Kat imbaga na nga danto kano ipakita day jay apugot nga ebidensya nga agam amuda kini mayot. Honey, napamatim nga ta dagiti reporter nga inosente ka iti ipampabasol kan kaday jay apugot. Patwa panggis. Mamati daman wino saan kadagiti makamuda. Di napatag. Na ibagakmet na ipalawag ko. Ti aligasyon kanya. Papa? Mama? Kanya ti ibagam. Ada nang nagkodamak iti radyo. Managdengag kamutan iti radyo. Abay, anya ti ibagam. Takas taunay apuram ngay masinag. Ada nang nagkodamak iti radyo, Papa? Anya mananday ta. Tika di kalkal pa sa preskon ko. Saan, Papa? Anya nga rod iha. Ibagamon, di na kam kumapaggagaran ka ni papam. Isupaya. Nangag ko ti panang-interview ti may sa reporter ken ni Provincial Commander. Kat. Kat kunana, nga adanto ka no erwar nga ebidensya tinang paltog kini Bisi Mayor at talaga nga agam-ammo kayo, Papa. Oh, patwa panggis. Anya kumatirwar na nga ebidensya. Honey, ibagamlaan no talaga nga agam-ammo kayo iti dayjay apugot. Imbaga kintayan adyak am-amo na apugot. Isunay tat isungbat ko. Period. Nanang, ada akon. Nasipngetan ka matasim Mangford Barok. Gaputan na imasan mi ti nagtutungtong karagiti kakadwak. Idinamuan mi ti sungbat ni Mayor karagiti may pagpabasol ken kuana, nanang. Anya ti sungbat na kadagiti maipagpabasol kontra ken kuana. Naglikodan na. Ngam amuna dayjay apugot, nanang. Kayat nangarudasawan. Naglibakan namat nga iso ti masterman iti pan nakapaltog ni Vice Mayor. Wen nanang. Awan pulos ti inamin na. Ang talaga kasta. At danto pa'y tao amaktuam lang aruden ti panangaramid na itimay sa akrimen. Paglibakan nanto pa'y lang. Ay, kanyan to nga ti pagbanagan ti kaasaw, anak ko. Nanang, uray paglikodan ni Mayor dagiti amin nga aligasyon ken kuana. Ket saan latta a makaliklik. Pagkuna ang Mark, Gaputa danto kano irwar dayjay apugot nga ebidensya. Kontra kini Mayor. Mama, papanan nyo? Nakasukat kayo, Mat. Mapana kay di ospital nga ayan dayjay apugot iha. Anya? Aramidat daydi na ibagakan ka. No palubusan na ka makisarita iti dayjay apugot. Mama, panagkunakat marigatan ka makaasidag iti dayjay apugot. Tanak hospital arrest. Pantay sarado dagiti pulis. Awan tikas iti agpadas latta iha. Lukas ta, mapangkailat ta, Mama. Wan, kanang itugot akon iti kwarta nga ipasuksok ko iti dayjay apugot. Barang no masisira, ket baliktadan na amin nga aligasyon na kontra ka ni papam. Manungay matipasuksupyukan ko na, Mama. Basta, dakkel agatad iha. Tapno sigurado. Iso adi mo kwestiyonan no mano ti kantidad nga intugot ko. Agulima kayo. Ulima. Tada na patag nga ibaga kada tayo ni Mayor. Kagadwa. Saan na may libag ka na kayo ti sang-sangwa kita problema. Kadya ka mo. Nuan niya ti pagbanagan ti amin na. Iso nga ron ng mayak dito'y hideout.
Tapno ibagak ti panagridam yo. Nakasagangan na kami lang ta. Itian nga man naman daryo kada kami mayo. Nasayat. Tanyaman nga oras. Mabalin. Ami pasungal-ngal tayo itirangat. Salbag. At daak pailaang dito'y ruangan ti ospital. Nga, nakabalandran dagiti pulis iti sangwanak. Oh, kuna ti opisyal itay anak isarita kanyak. Nga ipakaamuda pa'y nga umuna. Kini provincial director. No palubusan dak amang sarungkar iti dayjay apugot. Simperkwensa. Talaga na ingat ti ipapaay da seguridad na. Tauray siya nga asawa ti mayor iti da ito'y nga ili. Kinapkapandak pa'y. Oh, urayag ti opisyal anangawag ka ni provincial director. Katsapay la kuma, tapalubusan dak amakisarita ka ni pugot. Ti opisyal, isudaytan umas asidag ka umisisam. Sapay la kuma, tapalubusan dak mitlaeng amakisarita, iti bambantayan dak. Sampay la kumatasong batan ni mamatiawag ko. Kaya ka man, no pinalubusan mo't lang dagiti pulis ang makasarita na day tiyay apugot. Hello, Chloe. Agyaman nagtasinong niyo mo't lang tiawag ko, mama. Anya ti bagham tay mawag ka iha. Kahit ko lang nga, mamuan. No pinalubusan ta kayo mo't lang dagiti pulis ang makisarita kinipugot, mama. Wanihan. Gamdimala nang iti na istrikto apan nakaribisar. Anya ti kaya ti asawan. Uray asawa na ti mayor. Kat hinarangan dagiti pulis iti ruwangan. Kat kinapkapan dak. Kat, pinalubusan ta kayo mo't lang amang kita kinipugot, mama. Waniha. Naminiyawag na nga umuna ka ni provincial director. Iso tinagdesisyon. Anya, matan. Okay. Nakapagsarita kayo ka din? Saan pa? Tay-tay mawag ka katapag iso ko mga ilukat kung diri daw tisilet ngayan ni Pugot. Napalubusan kayo? At kayo lang ti sumango kinipugot? Wen, ngam ko na dagiti pulis. Ama sapul ang nakalukat lang na diri daw tisilet. Kapayatan ti panagsarsarita mi ti dayjay apugot. Anya, matan. Agam sana bale niya. Uray kat adayo matiayan dagiti agpampantay a pulis. Saan da amang no ipagaktukan ni Pugot nga awit konti kwarta. Basta ibabawi na lang di dagiti aligasyon na kontra kan ni Papa. Miguel, anya ti pampanunutan, taapay amay kulkulong ka. Nanang, malaglagip ko lang timinatay tayo. At di tayo matunay mabantayan. Di intay tumanan kada ang hilaw. Nasaysaya at sa no saan tayon nga urayon ti may kasyam ngal daw apan kay masayag na, nanang. Itabon tayo latan. Anya? Uray mabayag alamayan tayo. Saan tayo na mapasubli ti biyag na, nanang. Iso nga, anya nga ta? No itabon tayo ito into maminsan na bigat. Mala, ibagam tungarod kadagiti kakadwayo anagagat amang bambantay iti bangkay na. Tanarigat mat no datalatan ti agdesisyon. Napanan ni mamam. Napayadyak na sangputan. Ha? Kwa papa. Ha? Napayad di ka makasungbat iti diretso. Napanan ni mamam ko na. Napanay hospital, papa. Pato apangkes. Apayad na sakit na napanigay. Nga mapay nga rod at di mo kinadwaan na nagpatikap.
Nasayati ka sa saad na, papa. Ngamkit di, napan na sinarungkaran ni Pugot. Ano? Tapayad di mo imbaga kanya kadagos ti panggap ni mamam. Gapot damang ano diyo palubusan no ibagami kada kayo, papa. Talaga adyak palubusan no namwak. Tatin tumot lang makastrak iti silid ngayan ni Pugot. Tabantay sarado kadag iti pulis. Saan man, papa? Nakastrakan ni mama iti silid nga ayan ni Pugot. Ano yan? Kasano ang nakastrak din tutad na ng ibagakan niya? Ana strikto dagiti pulis ngagbambantay ken ni Pugot. Nakastruck ni mama iti ayan ni Pugot. Kay nawagan ti may sa police officer ni provincial director. Kat dinawat na ti pamalubos na. Amakita ni mama ti pimaltog kinipisi. Kat Anya nga rod di kang runaan arason. Anapan ni mamam. ada awit ni mama adakkel a kantidad. Iti pan nakisarita na kin ni Pugot, papa. An na ti kwarta? Kan mano ti awit na? Dakkel a kantidad, papa. Pato apangkis. Apa yan ang itugot iti kasta kadakila kantidad? An-anwan na. Ipasuksok na iti dayja Pugot. Kabarang baliktada na dagiti amin nga impagpagana kontra kada kayo, papa. Nagnengning akong tadyak nawatan na dagos. Kastat kinapatagyo kin ni mama, papa. Aramidan nati amin apamuspusan. Tapno saan kayo laang amabalot. Panunutem ana imbag ti jayak ken ka Pugot. Dakkel akan titad ti di jayak ken ka. Kas kasukat ti panangibabawim iti aligasyon mo kontra iti asawak. Latitak. Tunjak Ripina. Diyak ka ti pasisirap iti kwartayo. Simberkwensa! No kasta natangken ka. Kita man nga ron no di ka mabulok iti pagbaludan. Anyo, ipumpunta ito di bangkay ni Matios. Miguel! Uwan kakadwa, iso tinagtulagan mi kininanang. Tauray iabot tayo iti siyam nga aldaw, ti pananglamay tayo kinkwan. Saan tayo amay sublipay ti biyag na? Sige ya, no iso ti desisyon mo. Mok nga ado ti aramiden nyo iti taltalon. Kat amangan no ado ti mabaybayan nyo amulay. Gapo iti panagbambantay tayo iti bangkay ni tatang. Iso ana saysayaten nga itabon tayo ton ti bangkay na. Adda kamat gaya managrebena. Apa ya di mo man laing bagbaga ti planom. May papan iti naka-ospital. Ani Pugot. Oh, apa ya nagsinaay kay tinawdag. Kumusta ti panagsarita yo iti dayjay at tao? Intugutak iti dakkel akan ti tadhani. Takunak no mapurar ko iti silang ti pirak. Kat ibabawi na dagiti imbagbaga na kontrakan ka. Ngam nagbitutak. Patua pangkesan niya ti kayat mo asawan? Kinunana adi na kanon kayat ti pasisirap iti pirak. Kan kunana nga adda dagiti ebidensya nga irwar na iti masungad nga alaldaw. Nga adda amang imamagkan ka. Andi. Saan na mabalen? Kinunam iti preskon mo, adi kay agam-am mo iti dayjay apugot. Ngam kinunana nabayagan nga agam-am mo kayo, hani. Ta isu ka no titirador mo. Saan na punto tayo tagripina? Sapay lang ko magarod, hani. Ta isu ti agul-ulbod. Juan, sige, panawan nak. Kahit ko tag may maysa. Naskan na baliwan mi ti agblano kadagiti kakadwa. Masapol la.
Amatayan daye apugot iti kabitan na panawan. Ken sakbay ang mangirwar iti bagbagan ng ebidensya. Paso apangkis. Sana kasken kwa na lang timang dadaan kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Yak pulos ni namnama. Akas to'y ti kaado itati tao nga umay makilamay iti maudin nga aldaw ni abalayan. Wen nga ron, nanang. Ngam, amok anaragsak ni tatang. Tadinanon nanday di Amira nga asawa. Enton bigat kat may tabunan ti bangkay na. Ay, dakkel unay akawa tayo iti kaawanan ni abalayan. Wen nga ron, nanang. Awon gayam, maiyabay kadimot laang iti tanamday di Amira. Wen, nanang. Agabay da mismo iti pansyon nga inaramid dagiti pada amanalon. Sakpay lako. Tanatan nanto ti panawan iti panangitulod tayo iti bangkay ni abalayan. Iti maudi a pagtungpalan na anak ko. Doon bigat gaya man ti pan na kay tabon nila kay Matyas. Anya, nakadamagam nga inton bigatan ti pumpon, iha? Ni Fermi nga asawa ni Landong, ama. Nagkita kami iti balay da Norma. Kunak man no iyabot da iti siyam nga aldaw ti pan nakalamay ti bangkay na. Saan ka nun, mama? Tako na ni Miguel. Uray ka na mabayag alamayan ta. Kat saan da ka no matan ama pasubli ti biyag na. Iso na saysaya at kanon nga itabon tan. Sa bagay, agam, sa dino ka no akampusan to ti pakay tabunan na. Iti kampusan to nakayakaran ti bangkay day di Amira. Agabay da ka no iti pansyon. Anya ti pagsarsarita nyo nga agin. Di ba nakaitabon ni Matyas inton bigat, honey? Ha? Ano yan? Hintol bigatan ti pan nakaitabon na. Wan, honey. Kastagayap. Wen, sir. Namnamaan nyo nga umayak to. Apaman na may tabon mi ti bangkay ti katugangan. Okay, sir. Bye. Oh, Asin no day kinasarita biti cellphone, Miguel. ni Korporal Agmata, nanang. Anya ti imbaga na. Inton bigat kanon nga ibaga ni Pugot iti media, dagiti ibagbaga na nga ebidensya kontra kini Mayor Placido. Kat no masangok to kano? Inakto kano man na nagdengeg. Mayat kumaan no saan anayra na ti tabon ni abalayan. Malumto kano amaangay ti press conference nanang. Iso mabalin kun tumanen ti mapanagdengeg. Di saan tayo pailangaron nga agawid ijay kimigaw. Ora iti sumunong tulat na bigat ti panagawid tayo, nanang. Tagipak ni tayo tupay karagiti na usar nga alikaman, iti panakay masayang ni tatang. Hinton bigat gaya man di pan nakaitabon ni Matyas, Burog. Wan mayor. Kadamag ko nga iti abay ka no titanam day di Amira. Ti pakaitabunan na. Saan na mabalin? Tapayakas ta ti sawo yung mayor. Ni Matyas, tinang parnuay itinadagsa na problema. Iso nga uray na tayan. Gumay gayib-gabay lang di pungtot ko kingkwana. Ay, anya. Unay daytan mayor. Natay lang larudan jay tao ngam kagurugura yung pahin. One! Iso ngayon kay Ruarte Lugam di karahe. Mapantay ye hideout. Ang plano tayo no kasano amalapdan tayo di pan nakaitabon ni Matyas iti kambusan to. Arantada na pangitanamat.
Papa, mabit lang. Adda ka di bagam? Papa na nyo kadikin ni Borog. Di mo nabagan. Sige, maban kami na. Papa, nangag ko iti radyo nga inton bigat kanon nga irwar ni Pugot. Dagiti imbagpagana nga ebidensya kontra kada kayo. Andrea? Patwa pangkis? Saan na mabalin na? Kunayo iti adiyo am-amo ni Pugot. Asino ti agsasaw ita kada kayo iti palso? Awan, panawin ko amang sungbat iti dayda. Sige, ditakan, salpag, patwa pangkis. Na! Papa! Pinanawan na ko ni Papa. Pudno nga tati pagpagana. At di na am-amo day jay apugot. Patarayang pajilugan taburog. Magagaran ako na makisarita kadagiti kakadwa tayo. Ay, uwan, Mayor. Nasken makapagplano tayo ang sayat. No kasano amatay de yapugot. Ken kasano amalapdam tayo. Tipan na kay tabon ni Matkas. Itasidag titanam day di amera. Ay, unay kayon, Mayor. Nagadukit di a problema yun. Wan! Agigidan a problema. Masapol ang masulbar amin dagito a parikot ko burog. Mayor, no maipapan iti tayo jay apugot. Kat panagkunak kat marigatan tayo amang patay ken kuana. Taado dagiti mang banbantay ken kuana, polis. Pato panggis. Adu kayo apasurot ko ngam dagiti agbambantay a pulis sa ospital. Naskan namatay, sakbay ang mairwar na dagiti ebidensya ang mangimamagkanyak burog. Maawatam. Sige, patayabam tilugan mo kamanap. Chloe, apay arimwar ka di manan ni Papam. Apay awan. Rimwar naman ang kin ni Borog Mama. Sa dino tinapananda. Tsaka mo, pwede damagat kin ni Papa. Di namat kahit nga ibaga. Marikutan una yan ni Papam. Kapo iti imbulgar day chay apugot. Masaludsod ko man, Mama. Hindi nakasangoy day jay apugot. Anyat pa nagkunayo kan pa na, Mama. Pudno nga ta dagiti ipagpagana. Dagiti ipagpabasol na kin ni Papa. Ay, tsaka mo. Ngam, anya ko mati maganap na no patpadaksen na laang ni Papam ha? So, kayat nasawan, adda pa matiyo kadagiti imbulkar ni Pugot, Mama? Kuna ni Papang mo, adi na am-am mo ni Pugot. Ngam kunamat ni Pugot, anabayagan nga iso ti tirador ni Papang mo. Kat adda ka no irwar na nga ebidensya kontra ka ni Papang mo. Inton bigatan ti panangirwar ka no ni Pugot, iti ibagbaga na nga ebidensya, Mama. Kagiddan ti panakaitabon ti bangkay nila kay Matyas. Madandanagan ak iha. Anya ko matipagdanagan nyo, Mama. Tiruwar ni Pugot nga ebidensya kontra ka ni Papang mo. Ang mga no isuntukit din ti pakasuspindihan na amayor. Abangan no saan lang ama suspindi ni Papa. Nang runa, kanatagsin unay dagiti irwartay ti apukot nga ebidensya. Kontra ken ni Papa. Amangan no agtinagpay amay kata ni deposisyon na, Mama. Simpergwensa. Ta sino nga ron ti sumukat amayor no kas pangarigan maikat wenno mabalod ni Papa. Nebise, Mama. Anya, apay. Namnamaam nga ta, amakalasat ni Bisi iti panakapaltog na iha. Sigo na tigayam ko nga nurse iti hospital naka-confinan ni Bise. Stable ka nun di kasasaad na, Mama. Simpergwensa. Nasaysaya at lakuman no matay. Agulimak kayo. Ulimak. Tadamanan napatag nga ibaga kada tayo ni Mayor. Imaya! Tadadwa na pategunay amisyon nyo. Akayat ko nga ramiden nyo adagdagos. Planwan tayo,
No kasano arauten ti ospital ngayan ni Bogod. Kunada, ngayon ton bigatan ti panangirwar day jay apugot, dagiti bidin siya kontra kanya. Mayor. Kaya't ko asak bayad umteng tibigat. Matayan na. Unak no bantay sarado dagiti pulis iti ospital, Mayor. Punakmet, ngad-adu kayo ngem dagiti agbambanray a polis. Iso akabaulan nyo apatayin na amin na bantay kat sirken nyo ti silid ngayan ni Pugot tagudasan nyo. Apayan na paulima kayo. Diyo ibaga, mabuting kayo kadagiti polis. Posible makalaban nyo. Burog. Narigat ida kalaban, Mayor. Pato panggis. Saan kayo ngagbuteng kadakwada? Taiti iraraot yo. Irwaryo amin dagiti ang kakabilang armas tayo. Kat isote usaran nyo. Ay mayat. Kat iti iraraot yo. Agpamarang kayo atulisan. Akaslat na nadagsan nga traso kada kayo ni Pugot. Iswa kayat yo apatayan. Anya. Wargayam mga nuwalipatak. Dagiti daduma. Kayat ko ariribukin nyo tipan na kay tabon ni Matyasinton bigat. Tapay, Mayor. Gaputa aging gaita. Ulitak manan. Sumsumgad pa'y laang tipongtot ko itinayalakay. Uray nunatayan. Ay, anyan tong arod ti aramidan dagiti akin misyon iti dayta, Mayor. Yak kaya tamay tabon dito San Simon. Gaputain ton bigati kunada pan na kay tabon ni Matias. At damapan ni ti Campo Santo apakay tabunan na. Ang taramidin ni Jai, Mayor. Kunada ayabay day di Panchon, day di Amira. Tubtubin nyo day di anaramid apara kini Matias. Basta ka rin, Mayor. Juan! Saan nyo pa iti karokan dagiti makipamumpon? Agpaputok kayo, kat pumatay kayo ti may saka dagiti tao, tapno mabakda kat agbuting daamin. Nasip natin. Lumawan pa'y dapapakin ni Borog, Mama. Wan nga ron. Sa dino nga takaya tinapananda. Sino ti mauawag, Mama? Imat gayang papamto yung mauawag. Hello, honey? Mawagag, tapno sanda kasigsigan. Tamang ano. Umyan kami dito, ikin ni Borog. Sa dino aditoy ako naman eh. Ibagam, tapno mo mimat. Di mon damaga nagrepina. Tay talang di bagag. Bye. Na, initap na ti cellphone na. Sa dino nga tati ayanda ka ni Burog. Miguel, apay nga adda pulis nga imay iti maudin arabi apanang lamay tayo kini abalaya. Nanang, isuda ragi ti pulis abantay ti asawa ni Bisi. Anya, umay kademot makilas na itbara. Wala nanang, isungadan ragi ti imun una. Bantay na. Inton malpas ti tabon, kat intan tumamot nga rod sa rungkaran ni Bisi ti ospital nga ayan na. Wala nanang, ipakada tayo nga rod kini Madam Lucila. Tapno sanda tayo ito nga istriktuan ragi ti security ni Bisi. Pato abanggis. Nawan mo't lang nawag ni Boroga. Niya nga tantin apasama kaya. Isuray ti umawag. Hello, Borog! Kumusta kayon di na kambusan to ka nagiti kakadwam? Nakasipsip nga dito, Mayor. Sana na itati kahit ko amamuan. Amok ang nasipkat dita. Tawan silaw. Ti kayat ko amamuan.
no nalpasan ti pinaaramid ko kada kaya. Ay, uwad, Mayor. Natuptog minti naramid ta apansyon nila kay Matias. Awanan, tinam naman da, apang itabunan. Ha! Nasayat. Amo kabasit dan tulangan na mangidanon iti bangkay ni Matias dina. Gapo ta makigtot dan to amin iti panang sa edyo kadakwada iti dalan. Tatang, dahito yan ti maudi apa nakakita mi iti lang ngayon. Jak tupulos malipatan ti kinasaya at yu kanyak. Kat agkita ka ito, iti day di Amira nga asawa. Ibagayon to, akanayon lata sila lagi pakinkuan. Idanon yung tupay. Nga awan ti asino man ang mabalin amang sukat kinkwana dito'y puso. Diyos, ti kumayog ka na kayo. Tatang. Miguel, at danti ka apa kayo kanan ni Abalayan. Bagkatin yung taintayon itulod ti maudi apang tungpalan na. Wala nang. Ni Angelo, agsangit mo tan. Kas kadata anak ko. Maladingitan mo ti anak yu kini Amira. Sumardin kan, Angelo. Sana masayang tin sakripisyo abiyang nilulong mo. Tagapukin ko na. Ininutin alumned ti bangka ni Mayor Placido. Usto nanday ta barok. Nanang. Dakil to akawak ti kaawanan ni tata. Ngam sana masayang tin sakripisyo na biyag. Tababaan kinipugot anang ipustahan na itibiyag na. Iso itan ti mangimamag itisigod nga amo na. Ito nagpwisto kadwa. Mapasungadan tayo nga gusto dito dagiti umay mangitabon kinila kay Matias. Tasang atan dito Brog, ang problema. Sige. Agpwisto kayon kadagati dadakkel apo unti kayo wenno kasamakan. Taapaman ang makadanon dito dagiti makipamunpon. Paputok tayon. May sa kanila ang tipatayan tayo karagiti magkipamumpon, bro. Word. Takaasi damat no aduunay ti matay kadakwada. Good. Pamutbut ang laang teramitan tayo. Iso nga umanayan ti maysa ang may sakripisyo. Amatay. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.